Поехали. Ассаламу алейкум. Суьйре дика йойла. Так, нас не видно ещё, да? Всё, теперь видно, хӀинца гуш ду. Ассаламу алейкум, суьйре дика йойла, тахана 12-гӀа февраль ду, шиллан беттан 2023-гӀа шо ду, шуьца Орци Аслан ву, канал Реалити, вайна Германехь 21 сахьт 1 минот яьлла, Джохар-гӀалара хенца 23 сахьт 1 минот яьлла. Массеран а суьйре дика йойла, марша вогӀийла шаверг а. Так, вай стрим йолуш я, шаверг а марша вогӀийла, стрим йолуш я Украинехь йолу муьжгашийн потеряш дуьйцур ю ас шуна. Такс, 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 такс. Старинг ю. Селхана хилларг а эр ду, селхана дӀадаханчу суткехь 1140 гӀазкхи вийна, 1140. ДӀадаханчу суткехь 900 муьжги вийна. Итого церан баларш нисделла. 137 790 муьжги. 13 танк юхийна дӀадаханчу суткехь. 14 бронированный машен юхийна, 17 артиллерийский система юхийна, шиъ РСЗО юхийна, цхьаъ кема чу даийтина, 10 БПЛА оперативно-тактического уровня чу яийтина, 14 автомобильной техники цистерны юхийна, цхьаъ специальная техника юхийна. Как говорится, с чем вас всех и поздравляю, дуьхьа. Марша вогӀийла шаверг а, ва алейкум ассалам, керла чу мел веанарг а, Делера салам, марша вогӀийла шаверг а, марша вогӀийла. Такс. Комментареш язъе, лайкаш йитте, вай ссылка ас WhatsApp чохь массанхьа шайн аьтту болчу телеграмаш чохь дӀасакхосса. ХӀунда аьлча вайна ма-хуьллу новкъарло ягӀаш бу муьжги, цундела царна цхьа жимма хетарг чекх ца далийта, хьовсий вай дац. И так дац. Таханлера аса сайн стриман цӀе глава Кадыровна, глава ву бохуш волу Кадыровна, меттана гӀазкхи мехкан да хӀотто гӀерта аьлла тиллина ю ас и цӀе. ХӀунда аьлча тахана Кадыровс долийна хӀума ду и, цуьнан парламент, депутат парламента, цара долийна ду иза, мехкан да хила деза, отец края, отец народа, аьлла иштта перевод ю кхин гӀазкхи аьлча, ну, вай, отечество отец, отечество отец. На первый взгляд, это развитие татарского сценария, ю боху иза. На самом деле, кхузахь хьагал положеница, вай Нохчийчоь Кадыроварех мукъа ер йолуш ю. Хьагарехьа, хӀинца долу суртанца сразу вай сайн мнение юьйцур ю, аша сан мнение ю шуна, сайн гуш дерг ду шуна ас бохург, иза 100% бакъ ду бохург дац шуна, сайн хетарг, сайн наблюдение ю ас ешчиг, сайн гина долу хӀуманах анализ ю кху ешчиг долу хӀуманна. ТӀаккха территори Татарстана, вайн ма хаъара, татарша тюркоязычный къаьмнаш ду. Кавказехь вай Ӏаш тюркоязычный къаьмнаш ду. ТӀаккха и ситуаци дукха хенахь дуьйна дӀа туркош шайн культурный центраш хьайоьллуш, Башкирехь, Татарстанехь, Крымехь болу крымский татаршца тоже тюркоязычный болу дела. Цаьрца массаьрца шайн юкъаметтиг ларъеш, шен пачхьалкх хиларе терра мотт ларбеш, Россица шен юкъаметтиг лелош, всегда хьаеана пачхьалкх ю Турци. Турци цхьана хенахь вайн ма хаъара Османский импери хилла ю, Османский халифат олура цунах. Юха не конкурентноспособный а хилла, развитый а ца хилла вайн, цхьа сериалаш чохь гина хир ду-кх вайн. мел упадок олу цунах, и имперский монархи юй, корольши, и халифши, церан хьал, эффективность государственного аппарата, государственный шен белхалоши болх пайдехь кӀезиг хуьлу, хӀунда аьлча хьуна и Ӏедал хьан дайгара, хьан ненигара хьуна и дуьсуш хилча, и Ӏедал по наследству хьуна хьакхочуш хилча, и Ӏедал хьо дукха хӀуманна тӀехь цхьа цуьнгам диканиг а волу, корматалла йолуш, иштта цхьа къахьега лууш верг а, дукхахберш просто бехк дуй, иштта шай, тӀаккха тӀе мел тӀе вогӀург хьалха и пачхьалкх дӀахӀоттеш хиллачул а гӀийла а хуьлу, гӀийла а хуьлу, в конце концов, развитие пачхьалкхан, цуьнан хуьлуш болу пайда, цуьнан хуьлуш йолу развитие, научный, финансовый, экономический развитие, и шайга лахъелла йолу, лахъелла йолчу гондахь йолу пачхьалкхаш конкурентноспособный ца хуьлу, конкурентноспособный ца хилча, и пачхьалкх я тӀаьхьа юьсу, я под влияние других государств йолу. Яккхий пачхьалкхашна иштта хилла ду, яккхий пачхьалкхаш, жима-жима пачхьалкхашна тӀехь и лелийна ду иза. Цундела хӀинца Турци дуьххьара дуьненан юкъара тӀом дӀабаьллачу хенахь, османский халифатта ши уже состояние дӀаяьллийра, колонияш цуьнга шига, арабский колонияш яра, ну, мусульманский колонияш яра, арабский йоцарша, туркоязычный, турецкоязычный къаьмнаш дара, цу юкъе долуш арабскоязычный къаьмнаш дара, тӀаккха вай Кавказ, нохчий мел хьакхалуш дара, ну, вай цу юкъе ца кхийча, вай цу юкъе дан гӀиртара, кхайкхамаш бина вай хилла волу имам Шамалс. Амма туркошца шайн гӀаьскхашца йолу юкъаметтиг йоха ца ян, вай цу халифате хьаэцна дац, цхьа 200 шо хьалха. 200, ну, почти 200 шо хьалха, иштта где-то хенахь. Вайна хала долуш хенахь, вай юкъе эца под протекторат, эца под защиту, эца аьлла, халифиг кхайкхам бича, халифа вайна гӀо ца динера. Цундела хӀинца цу хенахь кхоьллина яра, кхоллаелла яра тюркоязычный къаьмнаша вай Кавказера, уьш дукхахберш гӀумкий бу, кхин а ду къаьмнаш, дукха ду къаьмнаш. И къаьмнаша хьалха, АстагӀа Тимур волуш хенахь, кхечу хенашкахь тӀемаш беш, вай махкахь дисина къаьмнаш ду уьш. ТӀедаьхкина къаьмнаш ду-кх уьш, Кавказера вайнаш бац уьш, хьан тӀедаьхкина къаьмнаш ду. Ну, масийтта бӀе шо даьлла тахана Тимур, АстагӀа Тимур веана, 14 век ю иза, ну, где-то 700 лет, где-то 700 шо хьалха дуьйна даьлча, схьа а баьхкина, иштта охьахийшина уже вай Кавказера къаьмнаш ду уьш. Просто церан природа происхождения аьлла дуьйцуш ду ас, уьш вай бац, вай Кавказера бац бохург дац. 700 шарахь Ӏийнарш вай Кавказера лара болу мегаш бу. Цундела цу хенахь и дуьххьара Первый мировой тӀом дӀабаьллачу хенахь Германи, Турци союзник хилла. Вайна ма хаьара, Германи, Турци цу хенахь эшна, Германи Европехь эшна, Турци йиша а эшна, йоьалла тӀаккха, Германи вай Кавказ, ой, Турци вай Кавказ чу еана хилла. ХӀинца Буйнакск ю, Путинс цӀенош лелайтина йолу Буйнакск ю дуьххьара, цо эккхийтина долу цӀенош цигахь ду. Хьалха Темирхан-Шура олура цунах, цу Буйнакске. Со спутать ца до. Цу хенахь царский Россия йолу хан ю иза, Россия революци хуьлуш, и хӀума хуьлуш. И Россия, и дуьххьара юкъара тӀом дӀабаьллаш хилла ю, Россия йолу революци, Россия, ну, яккхий потеряш, яккхий боккха ницкъ хилла Россия цу тӀамехь. ТӀаккха Ленин ван а веана, новый идеологи еана цо, Советский Союз, ну, гӀаьскхашна цу хенахь Советский Союз ца хилла, большевистский идеологи хилла, коммунизм йийр ю вай, хӀара дийр ду, важа дийр ду аьлла. Тоже немецкий учёныйчо Карл Марксо яздина йолу «Капитал» бохуш йолу книга цу тӀера хьаэцна, по фактически дуьненан юкъахь хила йиш йоцуш долу, дуьнен чохь хила йиш йоцуш долу хӀума ду цигахь, фактически из священных писаний, Къуръан тӀера, Библи тӀера, Тори тӀера хьаийдина хӀумаш, муха хир дара идеальное общество. муха хир дара аьлла. Иштта яздина хилли Карл Марксо. ЧӀогӀа хьекъал долу саг хилли, дика грамотный саг хилли иза, но нах, ну, ялсаманехь бен хир доцуш долу, фактически, хӀумаш ду-кх цигахь. Юкъе дийца ца волало со, хӀунда аьлча и историю, и коммунизм, социализм, и хӀумаш дийцча чӀогӀа идеальный, чӀогӀа хаза хӀума ду и, а на практике вайна гинарг а, вай Советский Союзехь даьхна долу къаьмнашна гинарг а, дуьнен чохь долу кхечу къаьмнашна и коммунизм хьакхелла йолу къаьмнашка хьаьжча, хаа мегар ду, цул ирчий, цул боьха строй хила йиш йоцуш, иштта боьха строй кхоллалуш хилла цара. Хотя кехат тӀехь юха а боху ас, ша ялсаманехь долуш санна, иштта идеально ша дерг яздина, иштта «Капитал» хилла. Доцца аьлча, царский Россия юхуш хенахь, царна служить дина, хӀинца тахана лер нохчий санна, гӀаьскхашна служить деш болу Тапа Чермоев бохуш цхьаъ ву-гара вайшачарех цхьаъ ву цигахь, кхин а цуьнца цхьаьна накъостий хилла, цу юкъахь цхьа гӀалгӀа фамили ю, хӀирий фамили ю, дукхахберш гӀумкий бу. ГӀумкий кумыкаш бу уьш, уьш тюркоязычный къам ду иза, вайна юкъахь дехаш къам ма ду иза. Нохчийн мотт а буьйцуш ерг, нохчийн мотт а хууш нах бу уьш, дац? Ю и Второй мировой, дуьххьара, Первый мировой тӀом, дуьххьара дуьненан юкъара тӀом эшначу хенахь Турци дӀаяхана цигара, вай Нохчийчуьра, Дагестанера нах, и царский, царна тӀе болх бина болу российский офицераш эр ду-кх царех. И российский офицераш, и къаьмнаш вай Кавказера, дуьххьара вай нохчий бу цигахь, цара юха лаьцна, хӀунда аьлча, посмотри, что происходит в Чечне, и узнаешь, что происходит на Кавказе, олуш хилла. ТӀаккха вай главный скрипка цу Кавказехь играть йина ду, вай, хӀунда аьлча вай дай ду цу Кавказехь. Уггар хьалха цу къаьмнан история зафиксировать динарг, цу къаьмнехь дагӀаш вай ду, цундела вайна тӀебаьхкина бу цига дукхахберш. Вай цигахь кхиъна, вайца нах къаьмнаш хир ду, но вай 5000 шо ларало, цхьацца йолу источникаш Кавказехь Ӏаш долу. Кхин цул хьалха цхьа а кхин зафиксированный дац. Цундела вай цигахь дай хилла ду, дай дуй хӀинццалц хьагойтуш хьадаьхкина ду. Вай дай дуй массарна гайтина вай, да, цундела Кавказ тӀе веанарг вайца тӀом бан безаш хилла, вай бен я езачул дуьхьало езаш ца. Кхин къаьмнаш хилла, йийна цхьацца тӀемаш дӀа а дойла, цхьацца долу къаьмнаш дайана, хӀаллакдина дӀа а даьхна, гӀаьскхаш в первую очередь, черкесский къаьмнаш дӀадаьхна, цхьацца долу племенаш. Но при всём при этом, короче говоря, вай Кавказе Ӏаш кхин къаьмнаш а ду-кх доцца аьлча. Юха и дӀаяьлла иза поддержать, вай къомо поддержать ца йина, и уггар вайн дойуш дерг, цу хенахь аьлларг кхайкхинарг царский офицераш аьлла, российский офицераш. И хьабохуш болу коммунисташа шайн идеологи юьйцуш хилла, тӀаккха вай нохчашна и идеологи тайна хилла, хӀунда аьлча дукха хӀума ду цигахь, тов хазахетар долуш сагана дуй, особенно цхьа грамотный, кӀезиг болчу нахана, тӀаьхьа дика кхетам боцуш церан идеологи, тӀаккха ша дерг хьадуьйцу, хӀинца вайна ма хаьара, хууш а ма ца хилий цу хенахь. Но хьекъал долуш нах а вай Кавказехь, вай Нохчийчохь хилла. Цу хенахь царский, российский офицераш и Горский республика юьллучара аьлла, иштта хьан тӀебогӀуш большевикаш бу, и большевикаш дӀа а баьхна, короче, уьш цара чӀогӀа вайн зе дийр ду, пӀелг бу цара буьйцург. Реально зе дан бохуш хилла уьш, дан а дина цара зе, вайна ма хаьара история. Нохчашка поддержать баьлла. ТӀаккха нохчаша аьлла, тхуна бен ю цӀий хьакха, кӀай хьакха, кӀай хьакха белогвардейцаш бу, Тапа Чермоев, цуьнца берш, и Горский республика йоьлуш берш. А цӀий хьакха тӀебогӀуш бу большевикаш бу. И олуш хилла цигахь. ТӀаккха цигахь цу хенахь хилла йолу история лаьцна, тоже цхьана вайн накъостица къамел дина ас, цо ша баккхийчу нехан, баккхий шен дедега, иштта хоттар боху, и хӀун яра и Горский республика, хӀун яра и революци, муха яра, цигахь хӀун дара ситуаци, иштта воккха саг и гина событеш свидетель хилла волу шен дега, дедега хаьттина цо, хьан хетарехь деда вара цо вийцина. ТӀаккха цхьа кхин къаьстина долуш я кхеташ хӀума дацара боху цигахь хилларг, цхьа бардак яра боху хӀинца, и бардак вай Кавказехь и вилал мегаш ю шуна, Нохчийчохь, цундела вай сема хила деза. Цхьаммо галифе хеча а югӀий, яккхий эткаш а югӀий, хентӀ йолуш йолу и ворхӀаза йолу тапча а уллий, юххе гӀаьскхи а хӀотто, юрта а вогӀий, вай гӀунехь динарг латта деза, вай тӀом бан беза, хӀара дан деза олий, маьждиг хьалха кхайкхам а бой, гулла а бой, говранаш тӀе а ховший, кегий нах Ӏуьйранна дӀабоьлхур боху, сарахь церан дакъий цӀа дахьар боху. И яра тхуна гина йолу революци. Цара хӀун леладора, цара хӀун леладо кхетта а дац шаьш волу. Иштта йоккха бардак хилла вай Нохчийчохь. Нохчийчохь хилла ю, дин Кавказехь хилла ю. И ю борьба белогвардейцев с красноармейцами бохуш, дац? Цу юкъе. Цу хенахь вайчара большевикаши агӀо лаьцна, хӀунда аьлча большевикаша царский семья расстрелять йина, ша вега вийна цо, зударий, бераш дан яан цара церан. Ткъа царский семьяно вайна тӀехь латтийна йолу геноцид, вайна тӀехь латтийна болу харцо и ницкъ цара латтийна болу, и гина болуша нохчашна и тайна, цхьацца болу нохчашна. Делахь оццул и боьха, и царский семья, и Николай семья, и расстрелять йина болу, цхьаъ цара вита а ца вуьжу. Делахь хорш тхойца дика хир бацара теша. Ткъа хьаяхьаш йолу идеологи, аьшпаш ма буй, полный. Землю крестьянам, заводы рабочим. Заводаш беллошна дӀалур ю, латташ дийлачарна латта лур ду. Ну, хӀинца мила вара? ХӀун олура цунах? Жириновский чу ма багӀара, там, каждому по бутылке водки, по мужу, зударшна дезарг, саган дезарг, шадерг дезарг обещать доккху цара, да? Иштта вай и коммунисташ ца бина вай поддержать, но царна кхин а чӀогӀа дуьхьал хилла. Коммунисташ вайна бойуш ца хилла, бохуш бу большевикаш буй, уьш бойуш ца хилла вайна. Цара хӀун дахь бохуш хууш ца хилла, тӀаккха хьо и дийца волавелча, кхетам берг, цхьа жимма оцунах ойла ерг, цо олуш хилла, цо олуш хилла, ша вуьйр. Большевикаш вон хила йиш яц, хӀунда аьлча цара царский семья йийна, уьш дика а бу, хӀара а ду, важа а ду. Ну, иштта лаьтташ хилла-кх церан и шадерг. Короче говоря, доцца аьлча, из-за того, что вай къомо лидерш ца хилла, цхьана агӀо иштта после Первой мировой тӀаме дӀадигана, хӀинца Украине вай дӀа ма биггара, дӀабуьгуш вай нах хилла, тӀаме дӀабуьгуш, дикий дивизи, массарна хеза хир ю-кх вайн. Иштта кхин ситуация йолуша, фактически хилла вай, цхьацца сопротивлениеш хилла, очаги восстаниеш йина вай цигахь, дукха латта хьа а даьхна вай, вай контроле дӀахӀиттеш. Но объединиться а дина, массара цхьана берта а даьккхина, вай пачхьалкх йо аьлла, сформулировать дина, дуьненна юкъара Ӏедале, ну, дуьнене дӀакховда ца тоьана-кх вайна. Организованность ца тоьана вайна, рицкъ ца тоьана вайна, нах ца тоьана вайна, организаци, дукха хӀумаш, хьекъале я грамотность я ца тоьанчух тера ду-кх вайна, вайна ма хаьара. Но и Горский республика кхоьллина, и кхоьллинарг царский нах бу, иштта хьал ду. ХӀинца долу хьала, кадыровца дерг решённый вопрос ду. ХӀинца Кадырован новкъа хийтарг хир ду хӀара шена, на самом деле, ас цаьрга бохург, на самом деле, даже ала ца дезаш долу хӀума ду ас цаьрга бохург, потому что фактически уьш предупреждать беш ву со. Уьш шайна лаахь сох тешар бу, шайна лаахь тешар бац, но факт остаётся фактом. Царна кечйинарг страшное наказание ю. Цунна, хӀинца и Кадыровса ша цуьнан парламенташ долийна ду, ша мехкан да ву, ша хӀинца коьрта хӀуттур ву, туда-сюда аьлла, гӀазкхаша разрешить дина шен йолийна, как в Татарстане и идея ю цига дӀаюьйцуш. Соьга хаьттича, Кадыровн меттана хьан тӀе вогӀун верг российский сагана, Руслан Кутаев хуьлийла хӀинца юьйцуш йолу фамилия и ю, может, кхин саг вер ву, цара вуьйцуш верг, хьалавоккхуш верг. Я цу Руслан Кутаеви, царех болу, царех цхьаъ вер ву. Я Закаев вер ву, который хочет, чтобы вай куьйга вола, вай кара вола, и Кадыровара цхьамара дӀабаха беза. Кадыровара герз а ду, ма-дарра аьлча. Кадырован юкъахь вай санна болла, вай санна, вай цхьа нах байъан боцуш болу нах а бу царна юкъахь. Ишнаш бу. Дуй? Цундела они, в принципе, вооружены, обучены и по факту цхьа шавег вац царна юкъахь. Царна юкъе бийлан предательш, къизалш дийлина, и тоба царна юкъахь йолуш ю. Но вайна ма хаара, оццул пропагандано болх а бина, кхин а бина, цу юкъе нах байъан боцуш болу нохчий бу цу юкъе, юкъ хьакхабелла. Юкъ эцна Ӏедал балхашкахь, кхечанхьа, кхечанхьа, кхечанхьа болх беш. ХӀора хьан тӀебогӀуш берш, хӀинца керла российски власти царна хӀинца, например, Навальный а тюрьма чуьра аравоккхур ву, Яшин а тюрьма чуьра аравоккхур ву, уьш ара ма бахнехь тюрьма чуьра. Например, боху ас, ара ца бовлийта а мега уьш. ХӀунда аьлча вайна ма хаара, и Патрушеви нах а, Патрушеву поддержка еш болу, протекторат еш болу Ямадаев вара, Путини саг ву, Кадырову байар. И ничего ему за это не было. Завгаев шина, Завгаев цуьнан го, Завгаев аьлча цхьа фамилия бен яц, Завгаев цуьнан го, йоккха сеть ю иза, йоккха сеть агентуры ю иза, йоккха система ю иза, да, семьями шайн дайшкара берашка и болх дӀа а луш, вайна тӀехь Ӏуналла деш, вайна тӀехь дола деш, гӀаскхаша шайга де аьлларг деш, хьабохуш нах бу уьш. ТӀаккха уьш а байъан Кадыровара. Короче, Кадыровара кхин цкъа шайн тӀехь кхин вообще тӀехь кхин хӀума хир а дацара, Ӏедал шайн бен хир а дацара хьал. Третий классехь, ну, третий классехь мелла истори Ӏамайо иштта. Первый классехь, иштта второй классехь долу бераш дуй, церан понятица шайн приказ хьаделча, любойнаг дӀахьокхуш хир бу. Вайна юкъахь вай а дайъан цара, маршо лоьхуш берш а, маршо арабойлаш, тӀаккха шайн конкуренташ а байъан. Терять нечего бохуш, дӀадийна хир ду цара, хӀинца закрепиться а дина, хӀинца вай дийна ца дисахь, дийна вай дис вариант яц бохуш. И объяснение ю цан, хӀунда аьлча кхана ойла йийр ю вай тахана, хӀара дан деза вай бохуш. Иштта шайн болх хьабина, они нажили врагов вокруг всех просто. Всех. Иштта хьал цхьа, хӀинца оцу Вагнери юкъ и зекаш хьалагулбина лаьтташ болу. Приблизительно по этому принципу хьалагуллина бу-кх Кадыров шен гондахь, цуьнан гондахь гулбелларш а дац. Хьал уже докс эларх цунах, докс эларх царех хьал цхьа. Хьал зонехь цхьа дӀакхоьссина йолу цхьа хӀума яц, иштта юххе вац ца хууш шнир еш яц. Приблизительно шнир бохург ма иштта цхьа къеза ваций, саг ца вийлой бохург даций. Къеза а ву иза, саг вийло, цуьнга обучить веш. ТӀаккха кхин а цу шнир еш хьалагулбо шена. Дика-диканиг, тоьлла-тоьлланиг, шайн тайпана юкъера, шен фамили юкъера, шен къома юкъера, шен лулара, кулара, нах хьалагулбеш, иштта шайн тоба гулйина цара. Да, цхьа головорезаш, цхьа убийцаш, да, ну, короче, шорта болх бина цара. Уьш дӀабагӀа тахана, тахана Завгаевшки, Закаевшки дӀабалур болуш нах бац уьш. ТӀаккха для этого нужен его величество господин чеченский народ. Нохчийн къам ду цигахь. ТӀаккха вайгахь я герз а дац, я герз вайн делча а Кадыровара дӀабаха а, на самом ма-дарра аьлча ма, Кадыровара дӀабаха иштта йоккха проблема яц. ДӀа ойла йича дац, къомана, вайн нохчийн къомана, гӀаьскхи цигара лагӀбелча, гӀаьскхи арабевлча, и нах совцабан, нохчийн къоман проблема цхьацца хӀума доцуш-м хир ма дац, но решаемая задача ю иза. Иза далур долуш хӀума ду нохчийн къоме. Проблема и дин даьллачул тӀаьхьа и развитие, и государство хьенан кара йоьдуш ю. Вай Ичкери гӀаьскхашна дуьхьал лаьттина долу, вай маьрша Ичкери гӀаьскхашна дуьхьал лаьттина йолу, гӀаьскхашна гӀуллакх а деш, церан мостагӀа Кадыров дукха болу, Путин воцучун кхиболчеран мостагӀа ма вуй. Уьш дӀа а бохуш, вай юха а гӀаьскхашна дӀало и Ичкери, вай динарг да дойш. Я шайна юкъахь шаьш къастаде олу вай, а вай я отдельная сила хуьлу, независимые, свободные нохчий буй ичкерийча. Разных взглядов, шадерг, но гӀаьскхашца связанный бац. И хуьлу. Цундела хета суна и мехкан да аьлла цара юлийна йолу и ситуаци, Кадырова мехкан да хӀуттуш санна глава аьлча-м Россия хӀинца маллур ю, и хир ду аьлла, цунна чукхоьссина хир ю идея. Ну, Кадыров абсолютно непроходной фигура ю. Нохчийчохь гӀаьскхи а боцуш, кхин эскар доцуш, турецкий хуьлийла иза, я кхин, там, китайский хуьлийла иза, я гӀаьскхи хуьлийла иза. И эскар а доцуш, Нохчийчохь Кадыровера цхьа шанс яц. Хьал Хосюртахь шайн бункерш чохь дӀа а къовлабелла, цхьана батта, шина батта оборона латта мега цара, вайгахь дронаш ца хила, вайгахь кхин хӀумаш ца хила, и то под большим-большим вопросом, хӀунда аьлча тӀаьхьало яц церан хӀума, только бежать они смогут. Бовдалур бу-кх уьш, шаьш бовда мел ло. Вадалуш верг вадар ву, ца вадалуш верг дуьхьал вер ву. Цундела ситуаци хӀинца хьагарехь хӀинца гӀаьскхи блогерш бу, Москва охьахевшина, гӀаьскхи блогер ву ша бохуш ву, Москва ву иза, арахь яа видеош ю цуьнан, менчца къийсалуш а ву иза, ша хӀинца Россия дӀа а вахана и дуьйцуш и вацахь ца хаьа суна, но ша Москва ву боху цо. Охьахиъна, о, Путин убийца, Путин вор. Навальныйчун магийнарг Путин вор ала мегаш дара, убийца ала мегаш дацара. Путина убийца ма вац, Путина массовый убийца ву, Путина массовый террорист ву, убийца-террорист. Просто так убийца вац. Ну, уже и дийца буьйлабелла. ТӀаккха суна хьагарехьа, часть ФСБ е делает вид, что шайн юкъахь дов ду, что конфликтная ситуация хӀоттина, Путине, Патрушеве барт бу, цу шимма олу, давай вай бухьа йолу, и вай агентурига, вай марионеткашка изображаем конфликт олу. Конфликт изображать йо, тӀаккха де Путин велла, ведда, къайлаваьлла, хӀара хила, важа хила олий, Путин къайлаволу, а Путинан юххе лаьттина болу нах, уьш зачистить бо. Жертва цхьаъ принести во ма вези, надо показать, что все уничтожены. И начинается резня там кадыровцев, это второй чеченский бу шуна, вайн чухохкур болуш бу шуна и нах, дац? Вайн чохь третий чеченский бохуш болу цара буй тӀом. Из бу, и дан мегаш Навальный, Яшин аравалахь цара вперёд аьлла танки, Украинера и шайла танк развернуть йина Нохчийчу. Йо, и тар ю шуна цхьа проблема йоцуш, да, без угрызения совести. Из дийр долуш нах бу. Короче говоря, иштта картина ду-кх суна хьагуш дерг. Да, сомнение юар, вай и мнение шайна хетарг аша ала, вай тахана прямой эфир ю, TikTok чохь ю, YouTube чохь ю, шайна луучо TikTok чу вале соьга шайн хаттар ди, шайна лаахь шай по теме вай дала, дег дала обсудить дийр ду вай, шуна луучо шаьш язде, суна цхьацца чу буьйлу, кхузахь олу царех, соревнования шу, цхьа еш, цхьа ахчанаш туьйсуш. И хӀумаш дайта бийла, вуьшта бийла чу вуьш, ша вега со хӀара ву, со вистхила лаьа суна по теме, къамел дан лаьа аьлла. Хьан чу ваьллачуьнга ас дош лур ду шуна, ла а дугӀур ду шуна, тӀаккха вай шайн лаахь комментарий язъе, шайн лаахь чу а ваьлла вистхила шайн лууш верг. Короче говоря, хетарехь, вот хьагарехь, да, Кадырове цхьа шанс яц удержаться у власти. ТӀаккха получится, вай цхьана Кадыров дӀаваьккхинчул тӀаьхьа, гӀаьскхи шай карадерзина, мехкан дай хӀиттан, короче, къовсам бан план йолчух тера ду-кх церан. Ну, а там посмотрим. Так, Лара, можете вы пригласить известных политиков из числа чеченцев на свой стрим? Спасибо. Конечно, могу. Кого, например, ты имеешь в виду? Муста, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ша вега чу веана, кел чу веанага марша войла. Аслан, цӀанлуш ду дуьне, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь, Адам, Адам. Дуккха муьжги охьабоьхкуш бу. Вай цӀа тӀом мел бина волу муьжги. Я думаю, что русские готовятся сохранить Рашку в другом виде, поэтому есть Кутаевщина, Завгаевщина, Закаевщина, входящие в их спектакль. Нам через своё лобби в США продвигать Ичкерию. Да, Асланбек, кхин вай вариант ма яц абсолютно. Вай интерес вай йийца йиш ю, вай къоман интерес ю уьш. И кхин вайн цхьа интересно дац, дац. Так, де он. Ва алейкум ассалам, Женевский ворс, марша войла. Так, так, так. Так, так, так. А может Ичкерия выжить и не стать государством по типу Афганистана? Конечно, может. Конечно, может. Очень даже может. Может и станет обязательно. Не по типу Афганистана. Вообще, тип Афганистана, нохчашна Афганистан пачхьалкх, иза вайна чӀогӀа йогӀуш яц цхьана а агӀо. Да, тӀемаш бина цара, но тахана даже оццул доккха тӀемаш бина уьш, царна уьш признать бан а беза, тӀемало бу, летта а бу, леташ а бу, но цаьргахь йолу поддержки, цаьргахь йолу количество адамийн хилча, и тӀом вай а бийр бара. Вай бинарг царел а халчу условияшкахь, практически полный блокада бина тӀом бу. Поэтому иштта хала. Юха, Афганистан, например, дукха тайп-тайпана къаьмнаш ду цигахь. Тайп-тайпана культура ю цу юкъехь. Вай я къам, цхьа къам ду вай, Нохчийчохь дерг, дукха дерг. Цхьа нохчийн къам ду вай, культура цхьаъ ю вай, иза ду. ТӀаккха юха афганций, пуштунаш эр ду-кх вай, афганций цигахь таджикаш, узбекаш бу. Пуштунашийн, например, культура юкъехь мискалла, гӀийлалла, иштта чӀогӀа ценить ца до, чӀогӀа ларам болуш хӀума ду. Хьо гӀийла мел хуьлу, хьо Далла вийш саг ву бохург ду, хьо къе мел хуьлу, хьан яа ца хилар, мала ца хилар, иштта цхьа гӀийла хӀума хилар дац тӀаккха. Оцунна тӀехь нохчийн культура ца догӀу аьлла хета суна. Нохчий даиманна а вай тидам бича, и тоьлла долу хӀума дуй, тоьлла тӀейогӀа, тоьлла машен, говра, шалта, цӀено, и цхьа диканиг ас со аьлларг, иза культура вай алсам къаьстина ю. И дика дуй, вон дуй бохург дац. Иза а вон ду алсам хилча, важа а вон ду алсам хилча. Золотой середина хила иза. Но дукха хӀумаш догӀуш дац вай, цаьрца догӀуш долу хӀумаш царна дац. Цундела Афганистанна вайна вообще по типу, вообще цхьа а хӀума дац вай цу Афганистанца схоже. Бусалба хилар а ду уьш, тӀемаш а бина цара. ТӀаккха бусалба дина вайна ма хаьа разные ответвленияш, теченияш, иза важа ю. Ну, вайна упорно навязывать йина ю и Афганистан. Афганистан, хӀинца тахана украинцаш цу ду вай общий. ХӀума дац фактически. Леташ а бу уьш вай санна, марш вийш а бу уьш вай санна. И ю-кх вай сходство. Иза афганистанцашца ю. Уьш а гӀаскхашна дуьхьал леташ бу, украинцаш, афганцаш а, вай а ду. ТӀаккха и сходство хилча, вай узбизам хуьлу-кх, враг моего врага мой друг олу. Цундела хила бу вай цу Афганистаниг узбизам бу, цхьа ларам бу, афганцаш, цхьа гӀаскхашна пес йохийча, иштта вай цунах, вай кхетаре тера дац. Цундела вайн близко хир долуш дац государство по типу Афганистана. Уьш Средняя Азия Ӏаш бу, вай Европе Ӏаш ду, континент Европа тӀе. Вообще совершенно разные. Ну, вайн навязывать дина, это правда. Вай афганцашца тӀемаш бан а беза, бан а бина, дӀадала. Уьш хьабаьккхина, бакъдерг дийцича, пуштунший, уьш кӀезиг гина суна цигахь. Вообще, бу олуш ца хеза суна, бу олуш хеза, гам ца гина. Но вай дахана тӀемаш бина, цхьацца хӀумаш хеза суна, ца суна уьш муьлш хилла цига баханаш. Ну, хеза-кх суна бу олуш, и всё. Кхин цхьа вовшен тӀемаш бина бац. Единственное, Афганистанна вай признать дина, и всё. И признать вай цо маца дина. Вай Ичкери йолуш хен, шина тӀам юкъахь йолу оцу хен юкъахь, вайн фактически цхьа медвежью услугу, когда Афганистан сам дуьнен чохь уже как террористический, Аль-Каида и палкег бо иштта ю булбелча, Талибан, дукхо революционный движениеш, там, ислам на весь мир бохуш, церан цхьацца лозунгаш, хӀумаш доладелча хенахь, ну, или, по крайней мере, шайн соседашна дин даржа ду бохуш шаьш, шариат, телевизорш юхаеш. Дага доху шуна, телефон тӀе снимать а еш, телевизорш юхаеш. Да, телефон юхайр ю-кх снимать еш волу. Телевизор юхаеш волу. Старый телевизорш юхаеш ву, а новый iPhone тӀе снимать еш хир ву. Цундела и хӀумаш дийладича, нах мелла а уьш цхьа диковатый буй аьлла цӀе кхоллаелара царна, вайн ма хаьара, бу цигахь цхьацца болу нах абсолютно образованный боцуш, цхьанна хӀуманца кхетам боцуш нах а бу цигахь, кеманаш тӀе, шасси тӀе а хуьйшуш. Оццул 20 шарахь Америка а хилла, английский мотт а Ӏамийна, цивилизаци а вроде бы га а гина, кема а гина, машен а гина, шадерг гина болу нах шасси тӀе а хиъна, кеман тӀе а хойшина, цу тӀехь шаьш байийтар-кх цара, тӀе чу ийгӀаш, цу тӀехь бисна, цу шасси тӀехь. Иштта хьал хилла ду. И вайна дира-кх навязать, суна дика дагадогӀу и муха хилара, и муха дуьйцуш дара, тахана, в первую очередь, и постоянно и юкъаметтиг юкъахьокхуш ерг Кавказ-центр яра, Мовлади Удугови. Ас юьйшучу хенахь постоянно Кавказ-центр юьйшура, ас хьажа хьожура со цара дика, кхетам болуш информаци кхуссура цу чу, вай президенташ дийна болуш хенахь, президенташ цу каналехула выступать дойтура, цара цигаш дура. Но йола-йолаш иштта шайн интересаш тӀе ийрзина, вай цу Афганистан тӀе дерзира цу Кавказ-центро. Ну, ас и заметить ца дира, хӀунда аьлча вай чеченский информационный ресурс а ю хӀара, тӀаккха вай президенташ выступать деш а бу кху тӀехь, цара, тӀаккха Удугов цхьаммо предатель ву, хӀара ву аьлла дӀакхайкхина вац вай, цхьа иштта эккхина вац юххе, дело возбудить дина дац против него, поэтому тӀаккха суна ца хаьара, как любой рядовой гражданин Нохчийн Республикан. Цундела иштта, иштта хьакхаделла-кх вай Афганистан. Цундела вай Афганистан царна близко а дац. Я имею в виду тех, кто за независимость. Мила ву теша ала лерам, хьан вайца фамилия яккха, просто, муьлш бу уьш, тех, кто за независимость, и тех, кто может объяснить народу, кого поддержать. Просто, мила ву хьан аьлча, тахана, не то, что, специально кхайкху, шена луург хьан чу а веана, вистхила йиш ю бохуш, аш ма вуй со. Просто цхьа фамилия йохуш, конкретика еза вайна. Цхьа абстрактный политикаш, цхьа объяснять деш нахана, я и нах цунах тешар болуш, и цо хьа а веана, цо и дӀааьлча дац, например, хьо тешар волуш. Мила ву ахь просто ала, конкретно, тӀаккха дуьйцур вай. А скоро будут изменения в Чечне? Суна ца хаьа, маца хир ю измененеш. Асан, так, Асан, твоё мнение про ситуацию с Саакашвили? Каспер. Ну, Саакашвили суна вуьйш ву аьлла хета-кх суна цара. Суна вуьйш ву аьлла хета Саакашвили. Саакашвили, Американо поддержать вина, Американо вина, Англи вина суна биргал ца хаьа, но, хетаре Американо поддержать вина чӀогӀа, шен цигахь реформаш йина, дика хьавеана президент ву и. Единственное, вай тӀемалой дӀабелира цо, цундела са особый отношенеш ю. Суна сайн лично гина а ву иза, цо цхьацца нохчашна дика хӀума а элира, цо интервью луш, со юххе лаьтташ волуш. ТӀаккха, цул тӀаьхьа мелла цхьа, дог дастаделира сан цунна. Но, в любом случае, цхьа явно вай враг вац-кх иза. Цхьа супер друг ву аьлла йиш йолуш вац иза, но враг вац-кх иза. ТӀаккха уже хорошо, да? Цхьа враг моего врага, как известно, мой друг. ТӀаккха гӀаьскхашийн враг ву иза, ву бохуш ву иза, вайн ма-хаъара. ТӀаккха, кхуза биргал цхьа хӀума хуур дац, потому что политик тахана цхьаъ ву, кхана важа ву, кхана кхозлагӀчу дийнахь кхин ву. Цундела иза, вот такие ежовых рукавицах держать ду шу политик. Но цунна моьттара ша цӀа а веана, цу хенахь Америка поддержать вира иза, юха Американ цхьацца, трюкаш кхиссинчух тера ду цо, и мелла юкъера меттиг шелъелла а царна юкъера хийра делара цуьнан гӀуллакх, потому что Грузияхь кхин президент хаьржира, къомо кхин а хилар, важа хилар. ТӀаккха, Западе Ӏаш а вара, ю Украинехь, тӀом баьлча Украине ван, цигахь хьаьжара и ша реализовать ва, там, государство, там, Одессе кхечанхьа цхьа движение хьаьжара иза. Украинцаш гӀуллакх ца хуьлуьйтура цунна, хӀунда аьлча цигахь шайн коррупционный шайн механизм хӀара керла тӀевеана, хӀара цигахь интересный вацара. И в конце концов, хьал Аваковец кхечаьрца дойнаш делара цуьнан, дӀавахара кхин цигара, дац, аьрру кхосса а хьуьйсура уьш, юха, иштта, вариант яра цигахь. ТӀаккха, гуьржий тӀемалой ара а бехара цара, вайн ма-дага ма догӀу юха, хӀара Саакашвили дӀавахара. Ара а ваьккхира иза-м, юха чу а веара иза, йоккха, короче, история яра цо лелийнарг дац. В конце концов, Грузияхь выбораш яра, иза выборашна ша цӀа а вахана, ша чӀогӀа къоман везаш а ву, ша хӀинца ша поддержать вийр ву, хӀара а дийр ду, важа а дийр ду аьлла цӀа веара. ЦӀа ма веана, вукхара тоьхна хьал возбудить дина, уголовный делаш дара цуьнан, чу веллара цара иза. Чу велла хӀинца вайн ма-хаъара, чохь валлеш ву, массо а, бархӀ шо тоьхна, 10 шо, 12 шо хан тоьхна цунна. Ну, короче говоря, и ве а ца баьхьаш, хӀунда аьлча царна тӀехь Америка ю, расследование чӀогӀа а хир ю, кхин а хир ду аьлла. И ве а ца баьхьаш, и чуьра аравалийта а ца баьхьаш, иштта бохуш бу, а къомо и поддержать ца вира, потому что къомо а цхьацца обидаш гулъеллачух тера дара цунна, хӀунда аьлча дуьххьара и чӀогӀа вира поддерживать, а цул тӀаьхьа уже популярность лахъелира цуьнан, муьлхха политике лахло популярность, кхуьнан лахъелла иза. Иштта чохь валле шу кхуьс. Вайн накъостам ца хаьа суна, бакъдерг дийцича, иштта вай цхьа саг а вай дӀавелла хилча, и хӀума вай чӀогӀа лардан деза. Цхьа чӀогӀа ницкъ болу пачхьалкхаш хилча ма, цхьа вайн, цхьа важный, цхьа чӀогӀа хӀума оьшуш хилча ма, цхьа цу хӀуманна тӀехьа ма, цхьа явно цара вай дайъана дацахь, юхавала, цхьа дипломатично подход яра шаду. Вуьшта вай сосед а волуш, кавказский братский народ волуш волу президенту вай нах дӀатийлина хилча, всё равно это цхьа мелла сложновато дац и вопрос. Ну, политик шаьш решить дийр дукха дац, шайн баа хиттаг. Так. Я не политик, бо, я у вас спрашиваю. А что, я политик? Вы же связаны с всеми политиками Чечни и знаете, кому можно верить, кому нет. Я не знаю, Ларам. Суна ца хаьа, кому можно верить, кому нет. А что насчёт религии в вашем понимании идеальной Ичкерии? А что насчёт, в вашем понимании, идеальная Ичкерия? Что вы имеете в виду? У вас какой-то такой абстрактный вопрос. Германия пачками выдавала. Да, Германия выдавала пачками, цу тӀехь цхьа къамел дац, но нужно учитывать, что Германия очень много приютила и очень многим помогала. ТӀаккха кхин закон кхара лара деш иштта хӀума ца хилла, но бакъ нийса боху, тахана Махаури Хьусайн кхара дӀавелла волу ши шо даьллачул тӀаьхьа, дӀавелла, цхьа шо даьллачул тӀаьхьа вийр моьтту суна, и вийр, но факт остаётся фактом, кхара дӀавелла волу саг вийр-кх иза, ну, суна цхьаъ дагайогӀу и случай, дуккха а чубихкина бу дер ду, цхьа а шеко яц цу тӀехь. На Саакашвили было заведено дело по законному убийству пророссийского политика, он это знал. Ну, суна ца хаьа бакъдерг, Томар, суна и шайла деталаш ца хаьа суна. Ца вай врагам вац Саакашвили. Вай алуш долу дош алар иштта тяжёлое положение. Ну, мелла сийлахь хир ду аьлла хета суна, а так кхин шена хӀора дукха цунна дац, ша улле деза. Ну, он рассчитывал, ша и цӀа а веана, масса поддержать вийр ву ша, тӀаккха иза смести ю, нах арабахар, и ма ю главная задача. А ша волу саг араваьккхина площадь дӀалоций, всё. Кто владеет улицей, тот владеет властью, и ю власть, демократия. И ша долу адам ара а даьккхина, цара площадь уьш дӀахӀиттинчул тӀаьхьа, всё было. Ну, ца бойлар нах. Бойлар, ну, чӀогӀа кӀезиг бойлар. А это уже несерьёзно дело. Так, когда Аслан Масхадов поехал с визитом в США, то 25 сенаторов сказали, что сделают лобби в США, чтобы продвигать интересы Ичкерии, а также обеспечить финансовую поддержку, но Аслан отказался. Сейчас идёт игра, где мы должны проиграть. Да, Асланбек, совершенно верно. Аслан, чӀогӀа ца догӀу, вай шаьш меца дуй ца хоуьйтуш дукха нах бу хӀинца а. Да, леди. Так, сделал. Горец, швейтландец. Тов. ТӀаккха тхан Бременхафен бохуш йолу тхан гӀала доккха корабль деана, американский военный помощь еш. ХӀинца хьо шух со как раз дац. Дела, еана дика. Молодец, де. Молодец, Америка и Германия, да. Нет, там американцы ему сказали вернуться, чтобы тебя посадили. Там не было попытки свергнуть власть. Есть твоё мнение? Ну, суна ца хаьа, Том Харт, суна ца хаьа, бакъдерг дийцича, американцаша аьлла цуьнга, я ца аьлла цуьнга. Может, аьлла хир ду, тахана, например, ну, хьоьгахь чӀогӀа информация хила еза хьуна, хаахь точно. Аьлла хила мега, не спорю. Аьлла хила мега. А может, ца мега. Я не знаю. Асан, твоё мнение про идею Турана? Ведь Китай имеет влияние в Средней Азии и не даст сбыться Турану там. Каспер, ну, хӀинца хӀара йолу ситуация яц, землетрясение хилар. Тахана вай дуьйцур-м ду динний, национальный идеяй, хӀарий, важий бохуш, тахана Эрдогано дуьйцуш дерг ду-кх иза. Но любой политика, иза всё равно политик ву иза. Цо дуьйцуш дерг революционер ву, пачхьалкх дӀахӀоттадеш, хӀума деш цуьнан хила мега иза. Политика шена товш агӀош, нахана ша вуьзийта агӀо къамелаш ду. Популизм олу цунах. И популизм ю, например, цара лелош ерг. Цундела и идея национального возрождения, идея Большого Турана, там, объединение всех тюркских народов, бохуш, и идея йолуш ю, хир а ю церан, дац, дукха хан ю йолуш йолу. ХӀара землетрясение хиллачул тӀаьхьа соьга, суна хьахетарехь, и идея Большого Турана будет на время, по крайней мере, на время отложиться дийр ду аьлла хета суна. Потому что Туран ечахь дац, иштта цӀенош охьадийгадеш, 7,4, 7,8 баллов магнитуда хилла йолу землетрясение, ну, 20 эзар уже велла боху, хӀинца цхьацца йолу меттигаш дӀакхаьчаза бу спасательш, схьабаха йиш йоцуш, ца кхиабеш, ша йолу и юго-западный часть ю церан, юханаг иза руинах Ӏуьллуш ю. Поэтому Эрдоган молодой политик вац, хӀинца юкъа веана. Цу юкъе ваьллина саг ву, и шадерг ца гина, ца хууш а вац тахана. Я предупреждение ца хилла, ладно, кибачки, дин цӀенош, и шуна гира-кх, цигахь цӀенош охьа муха аьтталура. Кхин цхьа къаьхьа де дийгеш а дац, дийгеш-м дуй, гуш ма дуй. Оп, оп, оле цхьа. Вообще хӀума йоцуш санна картонный, нах кийкиш санна, цӀенош складываться дина. Цундела, я думаю, у Турана и у Эрдогана лично проблемаш ю аьлла хета-кх суна, йолуш дац в этом плане. Цундела иштта хета-кх суна дерг. Суна вообще хета, хета, на самом деле, Китаех лаьцна дерг. Суна хьал Таманский, цхьа, латташ дӀаделира-кх остров, Таманский бохуш, дуккха хьалха китайца тӀемаш бина, дуккха китайцаш байина, гӀазкхий байина латта дара иза. И латта китайцашна дӀаделира-кх цара. А Путин, вайна ма-хаъара, ахча дийш, сий са дала долуш, са дала долуш ву. Дела ву цуьнан ахча. Ахча ду цуьнан дела, дуй. И цхьа а хӀума взамен ца луш, Путинс и дойла дацара. Хетарехь, и Китае къайлаха, туьйра, Россия поддерживать еш, даже, может быть, цхьацца хеза кхузахь информация, может быть, хила мегаш ду, Китайно тӀелата аьлла, ша поддержать ду, скрытно, ша поддержать ду аьлла, иштта тӀелетта бу царна, украинцашна, гӀазкхий. Иштта и хила мега, дац, иза хила мега. Но сам проект Турана, приход Кавказа на Турцию, Турции на Кавказ, и землетрясение бахьана, мне кажется, цхьа жима, ну, суна ца хаьа биргал, суна хьагуш долу картина ду ас боху. И в долгий ящик йиста яккха мегаш ю-кх цара и проект дуй Турана. Именно вай на Кавказе. Иза цхьана агӀо вайн гӀо хила мега цунах, Турци внимание чӀогӀа ца хилахь. Да? Иштта ларалур ду вай-м, вай хӀуманна отстаивать, да? Вай турк, вай мостагӀий бац, пока, по крайней мере, тӀаьхьо хила. Но церан влияние кӀезиг мел хуьлу, вайна цу Кавказе атта хир ду. вай хӀума нанисда, гӀават дан. Но это ещё суна ца хаьа, может быть, хир яц церан иштта, ослабнуть ца дийр дац церан влияние, ю церан шайн ягӀерчул Туран иза, наоборот, может, их подстегнёт, тхо хӀинца тхай хӀума метта а хӀоттийна, иза важа. Но по факту и землетрясение хиллачул тӀаьхьа вайна гина, арми чӀогӀа ю турецкий, именно НАТО юкъахь. А как государство Турция ещё далеко от такого, да, цивилизованного, цхьа гӀарчӀ лаьтташ йолу пачхьалкх гена ю гихь вайн тахана, да, как спасают, как дома рушатся, ша строительство ма ю иза, ша долу хӀуманна тӀехь тӀаккха коррупция ца хила йиш йоцуш хӀума ду цигахь хилларг, и цӀенош иштта охьаэгар. Потому что цхьана ГОСТу магитан йиш йолуш дац, иштта цӀенош хила. Цхьа цӀено догӀа мега, 10 цӀено догӀа мега, ну, ца мега, дина гӀаланаш охьаэган, шайга юха йогӀан, короче, ша долу цӀено охьадижа, короче. Салам алейкум из Азербайджана, вы в Европе? Да, ва алейкум салам. Я в Европе. Аслан, голос хийцалой кху чохь ца дийца. Сан дийца са гатдеш хӀума дара. Суна ца хаьа хьуна, Муса, ца хийцало моьтту суна. Суна ца хаьа хьуна билггал. Значит, вай кхоссабохур бу туркой. А туркош вай даиман кхийсина хьуна, если так, между нами баьхчун дайн, да, всегда вай кхуьйсуш ду шуна, любой чу кхуьйсуш ду шуна вообще. Хьа, вай интерес вай ларъеш яц, особенно туркош, туркош цхьаъ дуьйцуш ду, цхьаъ деш ду, важа ойла еш бу. Чисто всегда хилла, ша тройное направление ю шуна церан, хӀунда аьлча массо а хӀуманна тӀехь, практически массо а хӀуманна тӀехь. Иштта, цундела дуьнен тӀехь мел йолу пачхьалкх вай конкурент ю шуна, врагиш бац уьш, хӀинца тӀом муха бо, экономикица бо, хьайн интересаш отстаивать беш бо. А вай мощный спецслужба а йолуш, вай мощный государственный аппарат йолуш, мощный арми йолуш, вай дӀайичча, тӀаккха вай конкурентоспособный хир ду, а пока, короче, иштта ду шуна хьал вайга дерг дуй. Вай любой чо, ну, туркош, гӀаьскхашал кхин гена бойла бац шуна туркой, бусалба бу алар доцург дуй, потому что империя ю иза, а там, ну, нету такого, да, хьо бусалба вуй, со бусалба вуй, дац цигахь. Там есть империя, интересы, национальные интересы государства. А для нас, да, дуьйцу вайна, вай хӀун динарг дийр ду, вай Эрдоганца бусалба дин дуьйцу, вай бусалба дин гӀаттадан деза, хӀара дан деза. Но при этом Ататюрка массанхьа чохь кхошу, дӀаваккха дагадогӀуш дац Ататюрк. Ататюрк светский демократический Турцийнаг ву. ТӀаккха и цхьаъ ду цуьнан расхождение, сомнение, даже намёка нет на то, чтобы Ататюрк дӀавоккхур ву. Хьал тӀаьхьахӀиттинарш цо, и тӀулгаш юьттучу хенахь, там, дин дуьйцуш, ламаз деш, хӀара деш, иза-м дан деза, бусалба вуй гайта деза, иза-м цхьа хӀума дац. Но цу тӀе уклон а еш, цо ша, типа, мусульманский мирехь лидер хӀотта гӀерташ, къамел ма дуй цо деш дерг. Цо и деш хилча, значит, цо бусалбачу нахана ойла ма еза, а туркашна хьалха ца еза цо. Но одновременно с этим бусалба дин а дуьйцуш, хӀара вай иштта ду, иштта ду бохуш, и хӀума а дуьйцуш, национальный турецкий Туран еш ву иза. А цу юкъа йогӀуша, цу Туран юкъа йогӀуша, бусалба йоцучу республикаша ю Советского Союза под влияние России хӀинца йолу, там, тюркский къаьмнаш дуй, якуташ бала, иштта къаьмнаша, тюркоязычный къаьмнаша шаберша цу Туран юкъа бохкуш бу. ТӀаккха ахь муха бухку, я хьо бусалбачу тӀехь латта везо, я национальный тӀехь латта везо. Но цо национальный дийцахь, тахана хьой-сой лелор вац. Ваци? ХӀунда аьлча, ну, вайшиъ турк ван вац, тӀаккха вайшинна интересно дац иза. ТӀаккха мы не клюнем на это. Цундела вайшинниг бусалба дин дуьйцур ду цо, туркошка турецкий национальный дуьйцур ду. И таким образом ши турецкий империю ю цо расширять еш, ши турецкий влияние ю цо, турецкий язычный влияние ю цо расширять еш. Вайна, ну, соседи не выбирают как родителей, да, соседаш бу, кхой дан хӀума дац царна, Ӏаш бу уьш, бехаш бу уьш. ТӀаккха гӀаьскхи а хир бу, ша вега лийра а вац, цхьанна дӀагӀур бац уьш. Они ослабнут, но лийр бац уьш, дӀабойр бац. Иштта туркой хир бу, гуьржий хир бу, армлой хир бу, ша вега хир ву, вайна везарг хир ву, вайна ца везарг хир ву. Это так сложилось. Но И вай цаьрца сосуществовать вай деш хенахь, мы должны будем дуьненца цхьа мотт бийца бийзар бу вай. Ас кхуза цхьа кхайкхам бу, ас хӀинца нохчийн маттахь дӀабуьйшур бу иза, маттах лаьцна вай долу хьал. ТӀаккха вай влияние, туранна влияние кхаьчча, хӀинца вай гӀаьскхи мотт ма Ӏамабарра, вай турецкий мотт Ӏамо бийзар бу. Потому что вайн гондахь мел верг хьалха вай равнинашкахь гӀумкий мотт буьйцу олура, туркхо мотт буй. ГӀумкий мотт буьйцу йохка ийцар йолчохь, товарный язык гӀумкий хилла. Массо а нохчашна хууш хилла иза почти. Торговать дан дезаш верг вуй шен, цхьацца хӀума юхкуш, ийцаш, хӀун дац, шёлковый путь китайский, шёлковый путь хилла хьайохуш через Кавказ. Ткъа и шайга ийцарг юхкург вай долчохь совцуш хилла, и цигахь тюркаш, тюркоязычный хилла. Вай лома хьаллаьккхина хилла, тӀемаш бина, вайгара латташ хьадаьхна хилла. Ну, разный хенашкахь, разный эпохашкахь, разный хилла. Ну, вай цхьана юкъахь бийцина на равнине запасной. Тахана дуьненна юкъахь леларг английский мотт бу. Тахана вай, хӀинца тахана гӀаьскхи мотт хаьа-кх суна, например. Вайн массарна а хаьа-кх. ТӀаккха аса и гӀаьскхи мотт вай буьйцуш хилча, английский хӀуманна тӀе кхаьчча, вайн и гӀаьскхи, и английский беза вайн. Через русских тӀе кхаьчна дийш ду вай, через русский язык. А гӀаьскхаша язъеш йолу книгаш цу английский, немецкий, французский литератураш тӀера хьаэцаш язъеш ю, церан ю знанеш. Тахана колыбель знаний гулъелларг тахана Европа ю. Тахана англосаксонский цивилизация ю. Это факт ю, исторический факт. Цхьана гӀенахь там арабский хилла, римский хилла, кхин хилла, кхин хилла, тайп-тайпана китайский хилла, цивилизацияш хилла, Византия хилла, персидский хилла, разный хилла, вайнаг хилла, Урарту цивилизация ма хилли, хилла бохуш дуьйцу-кх иза. Так, мы тоже имеем к этому отношение, к созданию цивилизации, сохранению цивилизации. Ну, тахана цхьанна цивилизация охьаюжуш, важа хьалаайало, иштта развитие ю-кх человечество юьйцуш. Тахана йолу цивилизация, английский цивилизация, англоязычный цивилизация. Цаьргахь ю ша йолу знанеш, цаьргахь ю ша йолу технологеш. Цаьргахь ду герз а, ду цаьргахь, цаьргахь машен ю, цаьргахь ша долу хӀума ду-кх, медицина ю цаьргахь, образование ю, ша долу хӀума ду. ТӀаккха вайна хӀинца гӀаьскхи мотт тӀера английский метте, ну, вай мотт кӀезиг мотт бу, 1 миллион саг валахь, 2 миллион саг валахь. Турцийра, Сирийра, Иорданийра нохчий гӀовша тоьхча, там, арабовлаш, дӀабовлаш, ша верг гӀовша тоьхча, ну, хилийтийша 2 миллион, 3 миллион. Кхин дац вай, 4 миллион хилийтийша, оццула хир вац аьлла хийца. Ну, хилча, мы не можем, и то декъана ду вай, цхьана чохь ма дац и вай и 3 миллион. Декъана даьржина ду вай, разный культурашна принадлежать деш а ду вай. Сирехь берш а, Иорданехь берш, Турцехь берш а. Ну, вай нохчий бу уьш, ну, иштта декъаделла ду вай. И вай нохчий чохь волу миллион, полтора, 1 миллион, 0,5 миллион адама иза, ну, вай матца, вай я наука яц, вай даже государственный цхьа кинчкаш яц вай, технический цхьа книгаш яц вай, физик, математик, кхега, нохчий маттахь, вай маттахь. Ну, цхьа хӀума яц-кх вай, букварши, и абати, и бу, и цхьа язйина художественный литератураш йоцург вай маттахь хӀумма дац-кх вай. Это 4 века, 400 шо знакомство с русскими фашистами. Вот что мы имеем. 2010-чу шарахь вай мотт ЮНЕСКО, ну, бойуш болуш болу метташ юкъе баьхьна бу вай мотт. Бойуш болуш болу метташ. 2010 шо ду шуна. 2010 шо вай уже гӀаьскхи оккупацехь долуш дац. ГӀаьскхаш шайн ду а бохуш, уже Грузехь тӀом бина, 8-й год, 8-чу шарахь. 10 шо ду-кх иза, вайн массарна дагадогӀуш долу 10 шо ду. Цу хенахь уже бойуш бу бохург ду. Россия тӀеэцча, тӀом а дӀа а баьлла, хӀинца вай развитие ю, Кадыроваргахь миллиардаш ду, шадерг ду аьлла. Вроде бы, дуьнен тӀехь мел верг нохчийн мотт Ӏамабеш хила везаш ву, и мотт спасти бан. А уггар древний мотт, уггар бу бохуш болу мотт, иза ЮНЕСКО, ну, бойуш болу мотт юкъе баьхьна. Это последствия геноцида. Вайн и геноцид вайга хьан ца йийцарх, вайн тӀехь динарг. ТӀаккха вай нохчий чӀор, нохчий къоман и чӀор, ша носороги санна чӀогӀа хилар, и хӀума ла, уже доьналла хилар. Цу хӀумано мела хьера ца дохуша, я доцчу ца дохуша латтеш ду вай къам. А так, на самом деле, вайн хилларг кхечу къаьмнашна хиллехьарий, и къаьмнаша шаьш нохчий бу аьлла, шайн къомах бу аьлла баьхьар боцуш. дӀа а бойла, дӀадойла хир дара аьлла хета суна, например, да. Иштта хьал ду шуна вайгахь дерг. ХӀара дийцча, хӀинца а тешар боцуша, вай хан мел йолу, 10 шо, 5 шо, 3 шо, 20 шо, хан мел йолу вай исторешкахь хӀара дийца а долуш, киншкаш язъеш, кинош йохуш, документальный кинош йохуш. Оцунах вай хӀума дийцча, вайн тахана хӀоттийна долу цара сурт ду йо, тӀаьххьара, 25 шарахь, 30 шарахь. И сурт на столетие история хир ду-кх тахана вай ма-йийццара, большой русско-кавказский война, русско-кавказский ма ца хилли, русско-чеченский хилли, юха гӀаьскхаша вай хӀинца сийсаз дан, я вай чӀогӀа ду ца аьлла, олуш хилла цунах имам Чечни и Дагестана олуш хилла, хотя имам Чечни би суна хаа велла вац тахана, имам Шамала. Ну, иштта расплывчато деш дац ца, вайгахь дари ца аьллита. Короче говоря, вай и мотт сохранить бан беза, массо а агӀо вай карахь ду-кх дац, мы должны сохранять. Ас хӀинца дӀаюьйш шуна вай, сай YouTube чу чуйиллинера ас, раздел сообщество чу. И текст. Ас язъе английский маттахь яьккхина ас иза, нохчийн маттахь еха яцара, открытый обращение йора. Хьоме нохчийн къам аьлла кхойкху хьоьга боккъала къастадар, хьовсар вай меттан политика. Къоман оьздангалла а, истори, ладамийн аспект ю хаар вайн синкхетаман. Вайн мотт бу коьрта меттиг дӀалоцуш берг цигахь. Кхойкху нохчийн кегийрхошка а, дай-наношка оьрсийн мотт а ца Ӏамо тӀе ца эца. Нохчийн мотт а, ингалс мотт, английский, Ӏаморехь къахьегар. Нохчийн мотт вайн ненан мотт бу, и ларбан беза, гӀо дан деза. Дагадаийтар ладаме ду, 2010-чу шарчу нохчийн мотт ЮНЕСКО организацино ларбеш бу, и дӀадовла герга долу меттанаша юкъе болу дела. Цу ЮНЕСКО-но боьллан бу и цу юкъе, цу список юкъе. ТӀаккха ингалсан мотт а бу дуьненна меттанаш юкъера коьрта цхьа мотт бу иза. Вайн дуьненца дика зӀе латто аьтту бийр бу. Оьрсийн пачхьалкхан хучу Украинехь рогӀера тӀом баьккха бахьаница искусственный оьрсийн мотт тӀаьххьара дӀаболу мотт бу. И сомнение ю. Атта сацам бац и, делахь со теша вайга далур ду и аьлла. Меттанаш Ӏамор, шен оьздангалла чудиллар и коьрта гӀулч ю вай къоман кханенан. Ларамца, председатель Human Rights Center Ичкерия. Иштта тахана вай оцу хӀуманна вай ойла йича, вайн кхане ю иза. Россия ша волу гӀаскхи вуьйр а вац, ша волу гӀаскхи дӀа а вер вац, уьш буьсур бу, может быть, даже вайн луучул а чӀогӀа а буьсур бу уьш, дац. Но цхьа хӀума ду, скорее всего, террористическая банда ФСБ под суд йогӀуьйтур ю, и под суд шаьш ца бахийта, хӀинца Путинна дуьхьал цхьа хӀумаш лелош бу, иштта цара дийр а ду и 91-й года, 91-чу шарахь. Цара динарг ду иза, Советский Союз ю аьлла, бардак а эккхийтина, ша бандит а, криминал а юла а йина, под этот шумок Нохчийчохь тӀом болийна, цара ша йолу советский собственность гулйина йолу, советский Ӏедало гулйина йолу собственность шайна юкъахь екъа а екъна, вайна тӀехь геноцид йира цара. И потом дальше пошли. Приблизительно и картина хӀотта хьовсур бу уьш, потому что йоккха механизм ю иза, а это по учебникам деш хӀума ду иза, дуй, по методичкам. Шийга иштта ма тов далур долуш дац, хӀунда аьлча многоходовочкаш ю, дуккха яйийш. Цундела, может быть, часть ФСБ, КГБ сохраниться дийр ду цигахь. Одиознынаш, там, Путин, Патрушев, царна суд яхьа, уьш бовда, кӀелхьарбовла, я суд ю аьлла цара шайна юкъахь спектакль хӀоттаяхьа, я там под домашний арест охьа ву аьлла Путин хӀара дина. Ну, массан, сценареш разный хила мега развитие. Но сам факт, Россия малъялар ду. Россия малъялар ду. Вот оцу и малъеллачу хенахь вайна оьшург влияние Россияра хьадовлар ду. Влияние Россияра вай хьадойр дац, церан информационный пространство юкъахь вай мел Ӏа. Церан новосташка вай ла мел доьху. ГӀазкхийн новосташ хьалха-м кхин яцара вайна, хӀинца санна доступный яц, интернет ю, муьлхха новости, муьлхха канал, немецкий, английский, американский, муьлхха хьажа йиш ю. Цундела оцу массо а агӀо вай, цунна ойла а еш, вай гӀазкхийн матта тӀера дӀадовла хьовса деза. Во-первых, леш болу мотт бу иза, уже отмирающий мотт бу иза, кеста хир болуш дуй, фактически, ша искусственный мотт а бу иза, тӀаккха, соответственно, кхин дӀаболуш а бу. Цуьнан тӀаьхьало яц, и ларабийр бац цхьаммо, дац, буьсаран бу и носительш. Вайна иштта биц а лур бац и. Тахана 20 шо кхаьчна болу нахана, 30 шо кхаьчна болу нахана, 15 шо кхаьчначарна, и мотт хуучарна, кхин вообще вай ца буьйцуш Ӏе, велла дӀаваллалц хуур болуш мотт бу и вайна. Дац, бицлахь, цхьа жима бицлахь, ну, кхин хир болуш. Но для развития, полного развития, ухода от пропаганды, цара еш йолу и информационно-психологический специальный операцияш, цара вай Ӏегадар, ледар, и хӀума вайна юкъера дӀадаккха, вай гӀазкхийн маттах гена довла хьовса деза. Массаьрга а цундела кхайкхам бу-кх сан, ас дуьйцуш дерг ца кхета а мега, цхьацца верг, кху хӀун дуьйцу, кху хӀара мотт, хӀара важа. 10 шо хан яйр яц шуна, мотт вайн, и нохчийн мотт. Нохчийн мотт, вай мотт бу, и вай лар ца бича дойр дац, в любом случае. Ну, вай мотт вайн лелабан пайден, дуьненан юкъахь лелабан пайден мотт бац вайнаг. И бохург дац, цуьнан сийсаза ца дина, наоборот, иза массарел чӀогӀа айбина хила безаш лаам мотт бу иза, амма иза вайна юкъахь и мотт лар а беш, дуьненан юкъе, вай къам жима хилар тера, дуьненан юкъе арадевлча, вайна бийца безаш берг английский мотт бу. Тахана вай английский мотт Ӏамош, хӀинца а на взлёте, на подъёме бен бац шуна, ша долу дуьне почти завоевать дина баьлла иза, тӀаккха на подъёме бен бац, хӀинца а даже пике ца кхаьчча. И кхин а дальше Ӏамабеш бу дуьнен чохь, массо а пачхьалкхаш присоединяться деш, Ӏамабеш. ТӀаккха вай а цу юкъе даха деза аьлла хета суна. Цу метташ английский маттах дӀахьакхалуш долу къам дуй, цу юкъе даха деза аьлла хета суна. Английский язык развитие вай йийр йолуш. ТӀаккха иза вай кхане ю иза, вайна оьшур долуш хӀума ду иза. Я вай тюркскийнаг Ӏамо безар бу шуна, я гӀаьскхичуьнца пользоваться дан деза. ГӀаьскхашца пользоваться да, да, есть вероятность, вай влияние кӀелара дӀадойр ду, даже вайна гӀаьскхи мотт хаа а, до того Россия малъелла, вайна ерунда хир. Иза хила мега. Но, опять же, влияние цуьнан лалуш ю, гӀаьскхи метта влияние. И дуьненан юкъахь пользоваться дан пайден бац иза. Абсолютно, наоборот, буй тухур болуш, бетах гӀаьскхи мотт бийцаш, уже цу тӀе долуш ду сурт. ТӀаккха вайн буьйш берг турко мотт бу, тюркский мотт. Я, опять же, английский мотт бу. ТӀаккха кхуза конкуренция, ну, даже не конкуренция ду-кх цунах, тюркский мотт и английский хьаэцча муьлхха Ӏамо беза, да. Арабский мотт а вайн уьш мотт бу тоже же, но арабский мотт Ӏамо безаш берш, в основном и Ӏамо безаш берш, бийца безаш берш, именно динца болх беш берш буй, труженики религиозного труда дуй, царна хаа безаш бу иза, дац, они должны об этом чётко изъясняться, говорить. Массарна а хаар новкъа дац иза, но цхьа государственный бина, потому что арабский, арбо, муьлхха арбо пачхьалкхе дӀавеача, царна массарна английский мотт хаьа. Ша йолу арабский странаш, жимма таро еш, даже таро йоцурш, царна массара английский мотт Ӏамбо. Школехь, садикехь, массанхьа царна преподавать беш берг английский мотт бу. Иза вайна тӀаьхьало ю кхин, вайна уьш ду кхин. Через 10 лет, даже ещё раньше, вайн вопрос хӀуттур ду, хӀинца лаьтта кхин вопрос. Тахана суна са лаьтта кхин вопрос. Ӏама бина ас мотт, но кху Германи су кхачара, немцу мотт бийца а волу, суна йоккха путаница хилла, английский, немецкий. И айса лелош долу хӀуманна тӀехьа фактически общение яц сан, англоязычный яц, даже немецкоязычный хуьлу сан, но кӀезиг хуьлу цаьрца общение. Цундела вай иштта развитие аца тӀехьовсу еза. Цундела хӀинццехь вай тахана кийчам бича, кхана вай атта хир ю, дика хир ю, Дала мукъ лахь. Так. Так. Так, так, так. О, ша чу ма баьккхина вай. ФСБшник ши шу юй. ФСБшникаш чу яьккхина вайн дела. Ну, или просто полезный идиот. Хьамзат, хӀара мила ву? Так, шайн разборкаш Ӏадитал кӀентий. Так, Чечня, Россия, марш вой. ХӀа, кхуза яккхий разборкаш, соьга ладугӀуш саг а ца вина моьтту. Оха чохь вега, оха чохь вега, ша вега со, короче. Ас дуьйцучунна реза воцуш ву кху чохь, короче. Вай Нохчийчоь английский Ӏамбина. Ӏамина де, Нохчийчоь английский Ӏамина, школе Ӏамина вай Нохчийчоь английский. Цига вай Нохчийчохь курсаш яьхна ас английский. Юха, уже университете Ӏамина ас. Ӏамина дера. Хьалха цхьана хенахь вай дукха ма дара Нохчийчохь. Так. Когда Асамаса так, дӀалуьсташ ас, аша дукха яздина, собар делаш. Вилпис Аслан, чат чохь мел волчунна буьйса дика хила, маршалла ду массаьрга. Остро Даманский ерриз, очень забавный случай. Рашка артиллерия потом в свою же деревню снесла вместо китайцев. Даманский ери, Даманский ери, Даманский. Баркалла, марша вогӀийла хьо, Вилпис. Так, вопрос. Так, где-то 91 год яра и конфликт, где-то 100-150 саг вижина китайцаш. Точно не помню, очень давно читал, техника яра даже в потерях. Так, Туран шен говр хьокхуш, пусть арабам едат. Да. Правильно говоришь, Асан, никаких отношений не имеет насчет Турана. У нас есть Чеченская Республика Ичкерия, свои адаты, свои законы, других нам не надо. Да. Чечня — это сердце Кавказа, кто надо, это знает. Я имею в виду сильные мира этого. Мы должны бороться, и нам дадут технологии, по которым мы можем развиваться без русских лаптей и туранов. Да, мула. Нам надо нашу образованную молодежь направить в правильном направлении, без наших старпёров непонятного типа и театра. Что могут старпёры, если попросили на Западе убежище, а сами или семьи в Рашку ездят? Да. Рашки те лелаш буй родственникаш, да, близкий родственникаш те, Рашки чу а лелаш, хьа а бохуш, кхаьрца общаться деш буй, значит, там уже дац. Не все чисто, да. Чеченцы знают все языки, русский язык умрет, да? Аслан, и нах кӀелхьарбовла лууш бу сан хетаре, Аслан, через Туран. Да, цига ма дика мотивация ю. Туран нама это нормальный выход для некоторых. Уйти от преступлений, совершенных, историй цӀена луш, ши преступления. КӀелхьарвала лаьа, дагахь ма долли тахана, ша преступление, у страха глаза велики, вот, ши хӀора сагана ма хаьа ша динарг. Ша динарг хаьа цунах вага а вогу, да, шега жоп доьр дуй хаьа цунна, да, цкъа маца вайна ца хууш хила мега хӀумаш, да, цӀена, да, ша динчунна хаьа ша дерг. Цундела, тӀаккха кӀелхьарвала веза, дальше ахча даккха деза, там дальше развиться да деза, юха. Иштта юкъара система, втягиваешься, вход-выход, выход два, вход рубль, выход два. Временно. Со хӀунда воккхуш ву, да, кху чу вен, со дӀавоккхучул, хӀун аравала, хӀунда дукха вагӀий? Дийца вообще. Со нашхо ву-кх тайпана, мазархо ву-кх со. Нашха лам тӀера. Котар-Юьртара цӀера а ву со. Так, аса и нах кӀелхьарбовла лууш ву, так, Вилбис, я имею в виду, так, Ванг Стенко нам не надо, ле, так, Асан прав, так, Асан Виктор, Аслан, нийса боху, английский мотт, это ближе нам, чем тюркский мотт. Да. Вайна выгодно ду-кх, вайна уггар пайдехь долу хӀума ду-кх. Вай гӀаьскхи матт, вай дуьненна юкъара вай хӀинца, вай кху Европе даьккхича, мичча вай дахча, Россия ара вай дойлучул тӀаьхьа, вай нахе буьйцуш берг, цхьа мотт бийца волчу, нохчийн мотт ма ца буьйцу вай, гӀаьскхи мотт бийца дуьйлла вай. ХӀунда аьлча цхьа гӀаьскхи деш, дош хууш, хуьлу хир вацара тиша. Вы говорите по-русски олу вай, например, цхьа шек дойлуш, цхьа украинец хуьлийла, я гӀаьскхи хуьлийла, цхьана туькан чохь кхечанхьа хьайна кхин мотт хууш ца хилча, армян хуьлийла, тӀаккха хаьа хьуна гӀаьскхи мотт олий, во-первых, хӀоттаг и ду. Иза язык нашего общения с миром ю и. Представьте, вражеский язык общения с миром. А теперь у нас есть возможность не на вражеском языке, вражеский йолчу, дуьнено массара а тӀелаьцна болу мотт, вай и бийца а буьйцуш и мотт, напрямую английский книгаш йийша йиш ю вай. Английский знанеш хьаэца йиш ю вай. Просто английский мотт а хууш, интернет чу а ваьлла, хӀара интернет кегийча-м тоьар ю, цу чохь хьо хьаделлуш ерг. А дукха хӀума Россиях, Западе дӀалачкъеш хуьлу шуна, а Россия, аш шен чохь уже вайх дӀалачкъеш хуьлу шуна. Цундела нам доходит только часть информации. А нам нужно открываться. И ду вай развитие хилар дац, вай тахана окху позици тӀехь, вай нийса организоваться а дина, вай шадерг а хӀотта ма дезара вайн дӀахӀотта. Хьекъал, собар, доьналла, шадерг а вайн тоьи, вайн и тоьанчул тӀаьхьа вай чӀогӀа дика позици хьалоцур ю шуна кху дуьнен чохь. Вай будущее, вай тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу бери, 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 ши будущее намного атта хир ю. Дуккха а вайчул а атта хир ю. Вай дайшалла а, вайла а атта бегӀар бу уьш кху дуьнен чохь. Шайн пачхьалкх йолуш, шайн спецслужба йолуш, шайн арми йолуш, шайн шадерг а долуш бегӀар бу. Аслан дубист монстра. Мегар ду. Ильяс, мегар ду, со монстр улитр вай. Даже если Чечня освободится от России, нам придётся с ними договариваться, они соседи. И что? ХӀу, договариваться да хӀу? Эр бул аьлча, хӀу ду, договариваться. Договариваться мы всегда готовы, и ма чӀогӀа къамел ду. Даже с нами договариваться. Массаьрца договариваться деш Ӏийна ду-кх вай. Даже вай дайан волу Ельциница а охьаховшийна договариваться дина ду вай. Дац? Ельцин во главе стола хаа лууш я дац? Хьо тхайн дуьхьал хаа дийр ду оха хьоьца къамел бохуш. И договариваться дина ду вай, дийр ду дера, вайна хӀун проблема договариваться. Но цхьа момент ю-кх, гӀаьскхашца хьаьнца договариваться да. Дипломатии мы открыты. Цхьа проблема. Проблема ю-кх, цара шайн дош ца лардар. Поэтому вай договариваться деш, хӀинца украинцаш муха до гири шуна, хьал переговорш еш хенахь, дуьххьара юлуш хенахь, Турция еш, кхечанхьа еш, при участии посредников, свидетельш. Хьажал, третья сторона. ХӀара пункт оха куьг таӀа до хьуна, окхунах жоп лур дуй аш олий. Иштта дан дийш ду договариваться. ГӀаьскхашца цхьа хӀума один на один ваьлла дийца йиш яц. Всегда предавали, всегда кидали, всегда предадут, всегда кинут. Цхьа шеко йоцуш. Цундела иза хууш ду. Цхьа проблема яц, Илес, бийкаш бича, ца бича. Монстрам нормально существо яра, кхаьрса суна ца олуш хӀума ма дац. Аслан, нийса боху так. Если наш народ захочет, то парламент Англии рассмотрит наш вопрос. Конечно, Асланбек, если вай организоваться дой, вай дӀагойти вай реальный сила буй. Хьалашта бага гӀаьттина, вот, цхьа спаситель вогӀур ву вайна, который за всё это время не спасал нас, который ничем не отметился вайн къоман сагатдеш. Цхьанна хӀуманна тӀехь, окху хӀара заслуга ю-кх, окху наха йинарг аьлла, отметиться дина боцуш бу. Шайна выгода а йоцуш дуй, шайна пайда а боцуш. Выгода а йоцуш доцуш долу хӀуманна тӀехь. Вайна иштта организоваться дина, нехан бага а ца хьуьйсуш, наха вайн цхьаъ дийр ду а ца бохуш. Вай, ваьш, мы источник власти. Вай я вайгара аьрйолуш ю и власть. Вайна Дала хьабелла болу кхетамца вай ю и власть. Каждый из вас, нохчий, генерал, шу карахь ду хӀара, вай массеран карахь ду хӀара. Цхьаммо хьа а веана, ас хьуна шадерг решить дийр ду, вайга хоттуш хӀума доцуш. Вай президент муха хила везаш ву хаьий шуна? Охьахууш, хӀора сарахь, хӀора сарахь ца хаа, кӀирнах цкъа, кечахьа а доьжна, хьовсийша тахана современный мир ма юй вай, интернет ю, прямой къамел дан йиш йолуш а ю. Хетий шу, хӀинца со санна охьаховшийна, вопрос яздеш, хатта еш. Я и президент, я цуьнан йиш яцахь, цуьнан секретарь. ХӀора кӀирнах охьаховш, уважаемый нохчий, сан хьоме нохчий къам, тахана оха хӀара дина, кхана тхо хӀара дан гӀерташ ду, лам оха хӀара дийр ду, хӀара шуна хаийта лаьа, шуна хӀун аьлла хета бохуш, ала дезаш дерг шен къомега хьаъ олуш, совещаться а деш, хатта а хоттуш, пхи шо дӀа ма даьллинехь, иштта аьлла ши пӀелг ма тоьхнехь, дӀавалал хьо хьайн цӀа гӀол. Дика диний, вуьтуш ву, дика ца диний, дӀавалал набахти гӀол. Тюрьма бога, цунах цецвийла ца веза. Президент тюрьма чу ца хаа во? Хаа во. Боккъал йолу пачхьалкх юй, законно йолу пачхьалкх юй, цигахь президента тюрьма вогӀуьйтуш ву. Коррупци йича, дело возбудить деш ву, цхьа а разница яц. На момент и президент волчу моментехь и трогать ван йиш яц, хӀунда аьлча цуьнан президентский иммунитет ю, как и депутаташ трогать бан йиш яц. Но цунна хаа деза, ша цигара дӀа ма ваьллинехь, депутат тӀе хуьлийла, вай дӀалуш, вай ду источник, вай конституци тӀехь язйина, вай ду источник, вайгара ара йолуш ю и власть, мы решаем, наша голова принимает решение. Кхин цхьанний корта бац, и запомнить деза. Вайн Советский Союз навязывать йина йолу модель управления, юха оха гӀазкхаша хьа и баьккхина, иза советский тоталитарный модель управления, и цара вайн навязывать яра, это вообще вайца йогӀуш а яц, цунна дуьхьал летта а ду вай, адаман вообще не просто нохчашан, муьлхха а кху дуьнен чохь долу адаман, а вай чӀогӀа маршо езаш нах ду бохуш, къаьстина дуьйцуш ду-кх вай иза. Цундела вайна-м хӀета-вета а яц, кху дуьнен чохь цхьанна а нормальный долу къоман, ши чувство собственного достоинства долу къомана и модель, цара хӀинца Нохчийчохь латтош йолу модель, иза мегаш яц. Магийна а яц цхьанна. Цу модель тӀера дӀабовла гӀерташ, оха Германехь, оцу Англехь, оха дуьнен тӀехь массанхьа а тӀемаш бина наха шайн Ӏедалан дуьхьал. Кхийтий шу, и тӀемаш а беш, шайн маршо яьккхина бу. Цундела и модель вайна близко йогӀуш яц. Мы являемся источником власти. Мы здесь власть. Вай президенту, вай парламенту, вайн отчет делиш, вай тӀелоцуш белло ву. Суна лаьара олу цо. Баллотироваться деш президенте, парламенте. Суна лаьара, сайн нохчийн къам деза дела, сайн знанеш йолу дела, сайн кхетам болу дела, шуна пайда бан лаьа суна, аша суна зарплата хӀоттаде, там, дика доккха зарплата ма хуьлу депутата, хила а деза, чтоб взяткаш ие, схемаш лелае, цуьнан дог ца даийта. Дика нормальная зарплата. Дац, нехачул а доккха зарплата хила деза. Это специалист. Суна лаьа олу цо. Лаьий хьуна, мегар ду со хьох тийшар. Ахьа дечу къамелах, ахьа хьагойтучу программах, ас хьуна дӀабелла сайн тийшам на 5 лет. 5 шо дӀадаьлла. ХӀун дира ахь? ХӀума ца дина. Хьо дӀавалал дӀаваьлла кхузара. Хьо мегаш ву, хьуна просто кхаж ца тосу-кх ахь цунна. Всё, и дӀакхайкхо-кх. У нас свобода слова. Любое общество свобода слова ю, свобода слова ю. Нохчийчохь один из самых главных принципов ю свобода слова. Нохчийчу аша соьга ма алийтал бохуш долу къамел вайна массарна хезна а ду, вай массара дина а ду. Аша ма дайтал соьга, сан бакъо ю бохуш, Нохчийчу дина ду къамел. ГӀазкхий кӀезиг бу шуна иштта къамел дина. Иштта хӀума аьлла. Потому что Нохчийчуьна свобода слова — это один из главных признаков адам маьрша хилар. Цуьнан и багара арадолуш долу дош, цуьнан и бакъо хилар дӀааьлла бакъдерг. Ни нахана цӀе кхолла, ни нахана буьйху хӀумаш дийца, ни нахана саг вац бан. А, например, ахьа лачкъадина, ахьа ай дош кхочуш ца дина, хьо президент вала, хьо парламент вала, хьо, не знаю, хьо уггар лахча лам тӀера охьавоьссина, йоккха топ тӀе, топ чу тоьхна, хьан чу ваийтина хьо вала, разница яц. Хьо хьайн деш тӀехь чекх ца ваьлла аьлла, Нохчийчу дӀаолуш хилла ду, дӀаэр долуш а ду, дӀааьлла дийш ду кхин свободное общество. И ву депутат ву, президент ву. Своровал, схемаш лелийний цо, кӀур кегабиний цо, прокуратура хила еза, следственный органаш хила еза, спецслужбаш хила еза. Хьан валло меттиг? ДӀаваьллий хьо депутат, охьадиллиний хьайн удостоверение? Диллина. Хьан вола хьо меттига? И нефть аша мича дахьара, чу еана йолу образовательный ахча, бюджет, иза важа, короче, мича дахьара. Всё. Цул тӀаьхьа цу нахана депутат варий, ну, единственное, по возрасту. Хуьлу цигахь ограничение там. За 80 лет, по-моему, хилча уже не подсудный хӀума вац, цунна цхьацца пачхьалкхашка. Я 75 ду иза, смотря какие статьи. Иштта воккхал дела уже тюрьма воьлча, цу чохь лийр ву олу иштта гуманизм, къахетам беш. Дело шадерг возбудить до, расследовать до, кхин до. Но в связи с воккхавар олий, иштта ду иза. Кхин верг набахти чу ваха везаш ву. Милла и валахь, милла разница, президент валахь, президент. Ну, вай тахана Дудаев президент, например, цуьнан хилла возможность, ахча лачкъа дан, кхидерг дан. Ну, цкъа цуьнан гӀаскхаша, цуьнан мостагӀаша самый честный и самый бедный олуш ву. Хьо бедный валахь, это очень хороший признак, что ты честный. Да, богатый хилча, честный вац бохург дац, но бедный валахь, это один из признаков, что ты честный. Хотя тоже не всегда, просто клинический идиот бывает иногда. Так, давайте так. Комментарий ещё. А можно очки создать на другой земле где-нибудь? Конечно, Руслан, можно. Иди создавай, сам проблема. Так, в одном из китайских музеев даже есть трофейный танк с того конфликта. Вы говорите про бечевки. Не звучит. Do you speak English? Звучит благородно. Вы говорите по-бичевски. По-борщевски олура, да, борщ боху, бича, борщ олура. Борщевски. Борщ там один олура, да. Пельмени олура. Так, Асан, вай цӀахь полностью Ӏамош берг европейский цӀера мотт Ӏамо беза, суна иштта хета, Асан, полностью поменять название магазинов, больницы нохчийн маттахь, ну и английский. Конечно, вайн чӀогӀа атта хир ду-кх. Вайн чӀогӀа атта хир ду-кх, если вай английский язык массанхьа вай Ӏамабой, даже вай университеташкахь преподавать дой на английском языке, дамма нохчийн маттахь дан деза. Государственный язык должен быть чеченским. Цуьнца наравне хилла, цунна жимма лахара хилла английский хӀотто беза. Можно два государственных языка вводить. Иза вай къомо, вай парламенто решать дийр долуш ду. Это просто мнение ю иза. Цундела вай мотт развитие чӀогӀа хила еза, потому что вай чисто на английский де долу, есть вероятность, что мы потеряем свой язык. Бойуш бу вай мотт. Цундела научный изданеш, научный литература, иза нохчийн матте яккха еза. И Ӏамо езаш ю. Новый дешнаш, терминаш использовать деш юкъадогӀа дезаш ду вай. Физика хуьлийла, хими хуьлийла, кхин хӀумаш хуьлийла цу юкъе. Иза вай обязанность ю. Нравится нам, удобно нам, неудобно. Да, удобно дуьнен чохь бийца английский. Но это наш долг, хӀара вай мотт бу. Потому что мотт — это основа основ. Мотт вай дӀаболий, нохчийн мотт. И мотт дӀабаьллачул тӀаьхьа нохчийн къам дойуш ду. Сразу ца да, 10 шо даьлча, 20 шо даьлча, 100 шо даьлча, и дойуш ду. Мотт — это мотт и земля, вай дӀадухкуш долу вай латтий, и вай дех, вай буьйцуш болу моттий, вайна юкъахь буьйцуш болу мотт. Это основа наша. Земля вай Дала мукъалахь долуш ду, оккупированный дала, аннексированный Россино дала, но мотт гӀийла бала, бойуш бала, болуш бу пока ещё, вообще ца хууш сага вац, да, нохчийн мотт хууш бу всё равно. Цундела вай иштта и мотт Ӏамо бийш бу-кх вай, лара беш, дӀаяхьа йиш ю-кх вай, Дала мукъалахь. А гӀазкхийн маттах отказаться дан дийш ду. Тахана суна сайна йоккха удар ю шуна иза, если там атта ду, ма хала хӀума ду иза, далур дац иза, аьлча. Тахана ас всю жизнь Ӏамийнарг гӀазкхийн мотт бу, ас ша йолу еш йолу книгаш нохчийн маттахь ешам еш ас, но гӀазкхийн маттахь еш ас дукха еш. Цундела суна массарна а хуьлучул удар ю шуна цунах хуьлуш, но я не вижу кхин выхода, кхин некъ суна ца го развитие вай хилийта. Не надо избавляться. И, конечно же, закон о люстрации. И хӀума дицдан йиш яц шуна. Вай Ӏедал юкъе, пускай 10%, 30% бен вай йиш йоцуш. Цу закон люстрации юкъе вай дӀа а вина, гӀазкхийн Ӏедалца болх бина. Цхьацца болу нах а там школехь учитель хуьлийла, кхин хуьлийла, царна переаттестация, допустим, бийр яц. Уьш балхара дӀабоху, цара нохчийн къоман, пачхьалкхан дина зен дац, бераш Ӏамадар доцу. Цундела уьш, например, царна переаттестация йийр ю, хьо хӀуза лаьтташ ю, хьо гӀазкхашца связанный ву, хьо гӀазкхашна Россия, цара цу чохь Ӏама ма дой, нохчийн русская великая культура, ва хӀара важа бохуш Ӏама до. Может, они в это верят, цхьацца болу учителяш, да? Цундела переаттестация йина, и нах балха ца уьйцуш, иштта важа хир ду. А цхьа буьйна герз а доьллан, КГБ-н тӀе служить дина, силовой структурашкахь служить дина болу нах, и наследие террористической банды ФСБ, иза цхьаъ балха юххе, Ӏедал балха юххе вахийта йиш яц. Уьш чубухкур бу бохург дац, цхьа хӀума дац. Просто они в правах жима урезаны будут. Цхьаннена гражданство лишение йогӀур ю, вукхунна хан йогӀур ю, тухуш йолу хан, вукхунна йоккха хан тоха езар ю, цхьацца болчарна гӀуда тоха дезар ду, цхьацца берш просто на 5 лет, на 10 лет Ӏедал балха юкъе баха йиш йоцуш, цул тӀаьхьа баха йиш йолуш хир бу. Ну, иштта цхьа болх хир бу-кх цигахь бан безаш берг. И вай Дала мукъалахь вай бийр а бу. Бывших работников спецслужб не бывает. Конечно, спецслужбы связаны с КГБ, с ГРУ, российские военные машины, террористические банды ФСБ связаны болу нах, уьш пожизненное лишение их возможности занимать любую государственную должность или образовательную должность, бюджетную должность Чеченской Республики. И строго-настрого запрет хила йиш ю. Обязательно. Цара цхьа а нах ца байна, цара цхьа а преступление ца йина, ца еш, Ӏийна хир бац уьш, но доказательство вайгахь яц, значит, мы не смогли доказать. Доказать дина вац, ну, и ФСБ болх бина ву иза, царна мотт бетташ лелла саг ву иза, я церан офицер хилла ву иза. И нах кхин нохчийн государственное управление юххе баккхийта йиш яц. Вот. Кто-то может быть лишён гражданства пожизненно, кто-то может быть ещё какие-то санкции, даже цхьацца болчеран доьзалш даже юкъабахийта беза, чтобы если ближайший родственникаш буй, ваша верг, йоӀ ерг, кӀант верг, и цхьа близкий родственникаш дац. Но это, опять же, вай закон о люстрации долуш ду, Аслан Масхадов волуш принять. Амма Асланас подписать дина дац, он не вступил в законную силу. Парламент принял, суна гина дац закон о люстрации. Ас дешани принять дина бохуш, цо Хусейнца принять динийра боху, Хусейн вара цу хенахь депутат. Цу хенахь, но ратифицировать президенту подпись хӀотта йиш дара, и цо хӀотта а дина, и применить дина дац. Потому что и тот же Руслан Кутаев, Аслане правительстве юкъахь хилла волу, кхиберш гӀаьскхашна тӀе болх бина нах вайна юкъахь хилла. И по какой-то цели, я не знаю, что он хотел, Аслан Масхадов, и что им двигало. Ну, я понимаю, цхьа гӀаьскхаш царна цхьа юкъаметтиг нисъе, дипломати, цхьа иштта цхьа хӀумаш леладан гӀиртанчух тера ду иза. Но вайна ма хаьара, результат получился такой, какой получился. Цундела и закон о люстрации — это первое, что мы должны принять. Никто, связанный с фашистской Россией, с фашистской Россией боху ду, силовыми органами фашистской России, ФСБ, военная машина, они не должны принимать участие в политической, цхьа партеш юкъе баха йиш яц церан, информационно-просветительский болх бан йиш яц церан, блогерский болх бан йиш яц церан, как граждане нашей республики болуш, да, они могут быть гражданами Германии, Франции, там, России, кем угодно, но и вещать запретить далур дац вай, но мы можем политически цхьа деятельность, цхьа жизнь лелор йолуш. Цундела хӀинца тахана оцу гӀаьскхашца связанный берш буй, хӀара политически, хӀара кхузахь нах Ӏехабеш, кӀуркийг беш бохуш болу нах, царна шайна хаар гӀулий дар дац, шаьш ӀатӀийча потихоньку, не обязательно юхавала меттиг боций суна хаьа, тӀеэцча тӀехьа гӀаж ю царна. Давай, ахча чу ту, давай работай, почему нет результата бохуш, давай результат бохуш. Результат шайн йийш бу уьш. ТӀаккха ца буьтий хаьа суна, тӀаккха уьш буьтуш ца хилча, но они могут саботировать. Не получилось, не это делал. Но иза на их усмотрение ду. ХӀунда аьлча хӀара битва хир йолуш ю кхузахь, не на жизнь, а на смерть, дац? Дац. Многие силы здесь сойдутся. Наша нохчий задача не участвовать в этом, пока мы точно не будем сформированы, убеждены в успехе нашего мероприятия. А пускай завгаевщина вместе с закаевщиной борется с кадыровщиной. Шайн ма тов цаьрга бе бол, но кейс нашей Ичкерии, дело наше, папка нашей Ичкерии, она полностью вайгахь ю, нохчийн къомехь ю, и всё у нас идеально, да, просто нужно немножко подождать. Цхьанна а вай юкъа ца вужа, цхьанна Украине тӀаме юкъе ца вужа, Кадырован уьш хьакха ца доьлхуш, вукхан уьш хьакха ца доьлхуш, вай лардала дийца. Пока надо выждать. Выждать ситуацию. Оццала ждать дина вай, а хӀинца кхунах это может затянуться и на 3 года, и на год, и на 5 лет, и на 10 лет. ХӀара иштта разный хила мегаш ситуация ю кхуза. Здесь много-много неизвестных, по которым сценарий может пойти в любом направлении, да, муьлххачу агӀор ерза йиш ю. Дала мукъ лахь, шадерг а вай къонахий карахь ду-кх нохчий, каждый къонах, каждый генерал, Джохар, да, миллион первый. Адам, абсолютно с тобой согласен, цхьа хӀума тӀетухур дара ас, вай и къонахий вай аьлча, боьрша нах буьйцуш хуьлу вай. Аса царна тӀе вай къонахий зударий тӀетухур бара ас. Вай ша волу къонахий зуда сага а вуй, ша верг а ву, потому что тахана вай не замечать деш, вай зударша беш болу болх, бина болу болх, вай пачхьалкх хӀоттеш хьегна долу къа. Но наггахьа боьрша наха бинчул а дукха биний теша аьлла, иштта къахьегна бу. И мы не должны их сбрасывать со счета, потому что йоккха гӀонча дикка накъосталла дешиг вай наной, вай йижарий бу вайнах тӀехь берш. Цундела это тоже нужно помнить. Аслан воровал на Ростов. Ростова вай хила езаш ма ма ведина. По телеку показывают кладбище Чмобика, бесконечное количество свежих могил. Дала бу хастам. Дала бу хастам. Цхьа зама хир ю-кх бохуш ша, леди Сосой вуй Аслане личный охрана волуш. Так сказать, личный охранник Аслане и леди бохуш. Адам, ишам. Вай муха хир ю хаьий государство, Адам? Вай мэр города, вай президента велосипед тӀе а хууш, я ша шен машен за руль хууш, шен балха а вохуш. Цхьаннина а цо дина гӀо ма доцуш, менеджер будет хороший, но а вуьйцучу хенахь, да, мэр Грозного хуьлу, Джохара, города Джохара, Джохара гӀала, мэр ву, например, шен велосипедехь балха вуьйцучу хенахь, болх беш волу дворникиг, лаьтташ волу участковыйчуьнга, постовойчуьнга, тӀе волуш волу жимсагиг, я юьйцуш йолу бабушкиг саца а соцуш, хӀун хьашт ду, хӀун уьйшу хьуна, хӀун ду вай хьал, хӀун дича баа дара вайна. ЙогӀу-м яц вайнах погодашкахь, может, ӀиндагӀаш-м ца дийца теша, лавочкаш-м ца йийца теша, шийла-м яц теша, и асфальт муха бу вай, разметкаш некъа тӀехь муха ю вай бохуш. Иштта шен цӀенна да волуш, иштта да дийш ду вай. Ани джипаш тӀехь тӀехь лелхаш, дӀавала ца кхиънарг сбить веш, короче, ю и вен гӀерташ цунна кӀелхойшан Ӏаш кровник ши, короче, иштта хила йиш яц пачхьалкх. Мирный, цивилизованный. Но и бохург дац, вай раскиснуть дина, иштта дӀадовла дийш ду. Обязательный призыв хила еза аьлла хета суна. Зударшан сагана военная подготовка, медицинское здоровье для женщин особое, там, шай хӀума, боьрша нахана шай хӀума. Царна юкъахь спецназ, царна юкъахь диверсионный работа, царна юкъахь партизанский работа. ХӀунда аьлча, мин аьлча, и ша долу хӀума Ӏамадеша, даиманна къам къам далахь, наци наци ялахь, у неё должна быть всегда чётко поставлена силовая сторона её защиты. Защита, муьлхха къоман защита, цуьнан арми, цуьнан эпсарш бу. И бохург дац, цхьа военный диктатура кара а дахана, цхьа военный охьахаавина, цхьа хӀума а ца хууш дац, цхьа Муаммар Каддафи санна я кхин верг санна. ХӀан-хӀа. Мы должны баланс найти. Это и есть демократия. Цу юкъахь карийна йиш ю вайн. Вайна дуьнен юкъара низамаш довза деза, дуьнен юкъара гӀиллакхаш довза деза, вай гӀиллакхаш, вай низамаш, вайна мегаш дерг, царна иштта дӀа тӀе а даьхьна, цаьрца юкъаметтиг каро йиш ду вай. Иза вай нохчийн къоман, суна вайн дойск нохчийн къам, цхьа а проблема ца хета суна, вай кхаьрца къийсий, дийций цхьа хӀума ду аьлла ца хета суна, хьаьнца а мотт карийр бу аьлла хета суна нохчийн къоман. Вай цхьа а радикальный дац, вай цхьа а адаман ца догӀуш цхьа законаш дац. Наоборот, оцу дуьнен юкъара ахь шадолу низам хьаэцча, цу массо а хӀуманан лаьа гуманизми, там, сострадание, там, кӀеда адамалли, и шадолу хӀума вай нохчийн Ӏадаташ тӀера, вай нохчийн гӀиллакхаш тӀера хьаэцна дуй теша олий хеташ. Иштта догӀуш ду вай царна и шадерг а. Ассаламу алейкум, Асан. ХӀун ду вайгахь шавега могуша? Ва алейкум ассалам. ХӀума дац, дика Далла бу хастам. Шу хӀун деш ду? Так, Закаев вохийтар вуй те иштта, Аслан? Вохийтар вуй теша боху я? Велосипед хаьккхина боху я, Мустан? Сомневаюсь. Ты миллионер? Ну, можно так сказать. Аслан, Америка хочет сменить режим России, они уже это сделают. От нас ничего не зависит. Абсолютно верно, Артур. Вайх зависит деш кхузахь ас цкъа а ца аьлла хӀума ду, наоборот, ас аьлларг, иштта охьадогӀуш хи ду, я лам тӀера охьадогӀуш ло ду, Цу, я Титаник ду, и доккха Титаникан бо дахана ледокол ду и догӀуш. Цу кӀела ца долуш, цу ледоколан, цу тӀе хьала а дойла, цу тӀе охьаховша деза вай, боху ас. Ас ца боху вайга сменить ялур ю режим. Но мы можем влиять. Вай агӀо хьалаьцна. А вай позици, тахана вай дуьйцуран ду, Дудаев гӀо вара, Шаберша гӀо бара бохуш, цхьацца болчара дуьйцуран ду. Но цунах йина йолу цӀе, дуьненна гергахь вай чӀогӀа леташ хиларе, вай государство дӀахӀоттаяра доцург, цара репутационно вай къоман йина йолу цӀе ю, иза хӀинца а даже. Оццал репутационно зенаш дина шуна кхузахь цхьацца йолу, там, мотт бетташ йолу наха, цхьацца хьаэхаш болу наха. Но всё равно на очень высоком уровне. Наша задача с высоко поднятой, корта айбина вай хӀума дӀадаьхьчахьана, вайна мотт карийра бу аьлла хета суна. И бохург дац шуна, вай хьал цхьа мать Терезано санна куьг лаьцна массара лелийр дуй, я Америка там идеальный юй, я Англи идеальный яц. Вай нохчий дац идеальный. Идеальный бан а бац, ялсаманехь ву идеальный. Но всё познаётся в сравнении, оцу цхьана хӀуманца дуьстича. Кху дуьнен чохь хӀара западный цивилизаци, хӀара американский, английский цивилизаци, цара тахана шаьш, шайн союзникаш буй, цаьрга йойтуш йолу развитие юй, цхьанна пачхьалкхо йойтуш яц, цаьргахь йолу возможностей, цара достичь-йина йолу уровень защита прав человека, гуманизма долу хӀума. Цундела вайна иза пайда хьаэца беза вай. Мы должны преследовать свои национальные интересы. Всё. Вай къоман ойла еза вай, бери бе вай тӀаьхьа тӀедогӀуш долу чкъурана царна ойла еза вай. Царна вай ойлехьа, вай тахана деш дерг говзий, тӀаьхьало йолуш хила дезаш ду деш дерг. Я знал отлично английский. У меня был бухгалтер из США, но уже не 27 лет практики. Надо 3 месяца, чтобы восстановить. Я перешёл на немецкий, так как Германия. Да, болх беш хенахь, Асланбек, сел Ӏема мотт. ХӀинца болх беш хьо коллектив юкъахь волуш хенахь, хьуна уже лаахь а ца лаахь а, и дешнаш коьрта чу дуьсу, тхьа жима хьайн грамматика подтянуть дича. А мел чӀогӀа Ӏама а бина ю, а бийца ца буьйцу, и сразу бицлуш бу. Я хӀора дийнахь практиковать бан безаш бу, бийца безаш бу, я бицлуш бу кхуза. Леди, Аслан, я всё время думаю, задаю себе вопрос, что за 20 лет, живя в Англии, сделал Закаев, может, я не права? Ну, леди, резонный вопрос, как у любого гражданина Чеченской Республики Ичкерия, къоман дай хӀуьттуш болу нах буй, цаьрга хатта, ахь хӀун дина, хьо мича вуьйтуш ву, я хӀун дан гӀерташ ву, хьуна отчёт яла езаш ву и саг. Ша хьуна да ватта вай къоман хьалхавала лууш ву ша бохуш верг ву, цо жоп дала дезаш ду. ХӀора вопроса. Да, хьийза дийр ду, кхиа дийр ду. Ну, тахана дина цхьа достижение хила еза, хӀара дина аьлла. ТӀам тӀехь волахьара, ты рискуешь жизнью. Цхьана цхьацца дӀаяьккхина, тӀом бича ца бича олу, бел ара а вали. ДӀа туьйпаш кхиссана, ведда дӀа а схьа а вахана, цкъа шозза засаде а хьоьна, цхьа хӀума дина хьавара, и ша ду, как на работу днём и ночью, вижар гӀаттар доцуш, как работаем, чу а вогӀу, хьан чохь мел верг, ша верг а дакъаза воккхуш, вий а вуьйш, вага а веш, сийна цӀе а латеш, хьо хьайх, хьан чохь мел волчунах дӀакхийгӀал а тӀаккха. А когда ты не на войне, это уже другое. Всё, ты уже отчётный. Уже цо къахьегар гӀазкхашна дуьхьал тӀом бар, и ю цуьнан вклад. А кхо хӀун тӀом бина цо цхьана? Суна ца хаьа, тӀемаш бина болу нах суна бойсу, суна-м ца хаьа, цо цхьана штурмехь участвовать. Иштта, вуьшта, цхьана юкъе хьийзаний цхьаъ дам ду, но ша верг хьийзан цу юкъе ца хьийзаш. Дакъа лаьцна элира соьга цхьаммо кху чохь. Иштта дакъа ца лаьцна, ну, вай къомехь цхьа а вац висана. Зуда бераш ду вай дукха дакъа лийцина цу тӀехь. Раци дӀагӀуш, яа хӀума тӀе гӀуш, кхидерг деш. Цундела иштта ду хьал. Каждый народ должен преследовать свои интересы своей страны. Совершенно верно. ТӀом бинарш распустить бина ца биниш хьам гулур бац те, хьалха санна. ТӀом бинарш распустить бина. ТӀом бинарш бац вайн хӀинца безарш. ТӀом бинарша уьш шайн къахьегна нах бу. Они заслуживают уважения. Ларам буй нохчий уьш, вай королиш бац уьш. Цо тӀом беша вай король хила бина бац, дац? Иштта грубо аьлла, халахетийта ца боху аса цхьаннена, но иза шен дера, шен дуьхьа, шен къоман дуьхьа къахьегна саг ву. Цунна хилла йолу хала ву, цунна йина йолу харцо, хӀунда аьлча цаьрга ма йиний харцо. Вайна м так нам доставалось, так постольку, поскольку царна кхетарг жима хьакхалуш бен ца хилла вайн. Чохь мел верг вуьйш, махках бохуш, бойуш, хьийзабеш, чубухкуш, царна тӀехь ца леладеш хӀума дитина дац, цу нахана тӀехь. Цундела вайга церан ларам бу, это наши защитники. Царна социальное обеспечение йо, уьш беллехь церан берашна вай къомо, вай пачхьалкхо на иждивение хьаэца безаш бу, на обеспечение. Дуй? ХӀинца, например, Герой России елла волу сагана, гӀаьскхашна Герой России елла сагана, цуьнан и велча а, цуьнан берашна даже пособие ло цу тӀера. А къоман сий, ну, вай бакъдерг дийцича, цхьа жимма къоман сий ца йохучарна а тийлара вай уьш. Ну, и ситуаци нисъян йиш ю. Вайна хуур ма дуй, тӀом бинарг мила ву, спискаш а хир ю. Вайна хуур ду, ну, дукхахберш бала а белла, я вайгара хӀума оьшуш бац, ма-дарра аьлча, дац, оьшучу хенахь вай дала царна хила а ца хилла, когда цуьнан куьг доцуш, ког боцуш, и меттахь висинчу, тюрьма вахча, посылка яла а хӀинца-м, иштта а дац и хьал. Но факт есть факт. Уьш ша вай государственный фундамент ю уьш. Эти люди, церан цӀий, церан синош, церан хьацар, это къоман, муьлхха а къоман гордость ю. Нету ни одного государства кху дуьнен чохь ша уважающее государство ю бохуш йолу, и нах айбина боцуш. Ас церан дуьхьа ца боху иза, иза вай дуьхьа уьш ду иза. Уьш-м бала а белла царна вайгара хӀума а ца оьшу. Но и бохург дац, хьо, например, дешан вацахь, я хьо тӀом бина цу юкъера араваьлларг, нервный ву, кхин ву, важа ву, иза там министр хӀотто веза, я там хӀара Ӏедал цуьнга дӀадала деза. Иза а дац, иштта а дац иза. Ну, а бохург со кхета цара хилларг, ша верг тӀемало дӀа а ваьккхина, Масхадовс, ша президент ма ваьттина, шен нах гондахь гулбира. Дуккха а шен нах гондахь гулбира. Вукхара а дира иза, Масхадовс, цхьаммо ца дира иза. Вукхара а дира иза, дукха цхьацца болчара, да? Дукха хӀумаш хилара цигахь. Ну, хӀинца уже вай тӀамца бохкуш ма бац и. Цундела вай геройша история базбеш, уьш баккхий нах ма буй уьш хӀинца, уггар жимачун 50 шо, 55 шо хан йолуш нах бу уьш. ТӀаккха бала а белла уьш дуккха, лазаршах, цомгуша, къанна а белла уьш. Ну, всё равно и вай история. Уьш вай ветеранаш муха лелабора? Советский Союз йолуш хенахь муха лелабора? Школе бохуш, берашна дийца а дуьйцуш, книгаш язъеш, кинош йохуш, воспоминаниеш еш, и вай государственный фундамент ю иза укрепить еш, ешшиг. Уьш ца хилча государство хуьлуш яц, цара защищать вай ца динехьара, и всё. Заткнулись бы и не пищали бы. Хотя царна гӀо деш, поддерживать деш дина къам дара там и так далее, шадерг вай дийцина хууш ду. Вай тӀом а ца беш, хӀинца дипломатически правовым путём решить дан дезаш ду вай задача. Первая задача, вай решать деш хенахь, вайна оьшург победа Украины над фашистской Россией и суд над террористами. Вайна тӀехь и къизалла латтийнарш, уьш шаберш а Украинина тӀехь хӀинца къизалла латтийнарш тӀом беш бу. Вай кейса украинский судаш еш хенахь, цу юкъа гӀитта йиш ю вай кейс. Украинехь хир йолуш ю хӀинца хьагарехь дуккха судаш. Основной цхьа одиозный террористаш буй, уьш там разный Америкехь ян гӀертачух тера ду уьш, Англехь ян гӀертачух тера ду уьш, кхин а разный европейский столичкахь йийга хир ю, Берлинехь йийга хир ю церан судаш. Ну, Украинехь, Киевехь йийр ю, уже дуккха а ма ю и шушар тӀаьхьахӀоьттина лаьтташ волу. Царна судаш ян еза, кхелаш ян езар ю. И кхелаш еш цу юкъе вай дело юкъадахийта дезаш ду. И это наш юридический документ. И вай самый главный документ, вайна тӀехь йина йолу преступлениеш вай дӀайийча. Цул тӀаьхьа вай, всё, мы имеем юридические основания. На основании того, что Россия, ну, и тор, и беспредел лелийна, Россия ООН юкъера, постоянный член Совета Безопасности юкъера, дӀаяккха йиш ю. И дӀаяьккхинчул тӀаьхьа дорога в ООН, Организацию Объединённых Наций, хьаелла хьабелла вай. Цхьа юридический преграда ца хуьлу вайн. Автоматически вай ООН юкъе, я новый кхоьллина йолу структура юкъе, цу юкъе догӀуьйтур ду. Суд на руках вайгахь, решение суда хир ю. Что вот такие-то террористы, Путин, Патрушев, Шойгу, там, Зданович, Масанб бара уьш цигахь, Иванов, Петров, Сидоров, там, Кадыров, и шаберш а цу юкъе боьхкина хир бу. Террористический банда ФСБ, иза террористический ю аьлла признать йина, вай кхин цхьаммо и ца яа, дуьненан юкъара уже признавать еш ма юй, как Россия, как КГБ. Цу КГБ, цу ФСБ связанный мел верг вайн нохчийн Ӏедал юххе ваийта йиш яц. Иза самый страшный хӀума ду шуна, и закон о люстрации ду и. Для них самый страшный хӀума ду шуна иза. Цундела давление на Масхадова йина дела, и чекх ца дала делла, Масхадовга чекх ца даккха делла и закон. Хотя он просто мог подписать. Ну, цигахь революция хир ю, я шаберш оьгӀаз гӀур буй, тӀом бер буй, вайн накъост вуй, просто цу юкъе нисвелла вара иза, шен вайца вара иза, просто цу юкъе вахана легендирование яра иза бохуш. Ну, ца хабарш хир ду-кх. И на самом деле атта хӀума дац иза. Но если это, ас и дуьйцучу царна мел чӀогӀа ца деза шайна хиъча, и самый страшный хӀума ду царна. Это их преграда, Ӏедале ца бахкийта. Ӏедале уьш ца баханчул тӀаьхьа мы сможем развиваться. Развиваться дийр ду вай, кӀелхьардовла вай, маьрша довла вай. Нагахь санна и развитие вайга ца ялой, вай ца довлий церан карара, и закон люстрации вай принять ца дой, они туда войдут, инфильтрируются в нашу власть. Цаьргахь знанеш ю, цаьргахь связь ю, цаьргахь ахча ду, вайгахь йолчул а мотивация ю цаьргахь. Вайна маршо еза, а царна ещё надо выжить, чтобы и ещё у власти оказаться, да? Поэтому они будут, цара къахьоьгур ду, къахьега желание. Ну, я надеюсь, ФСБ ма леллачул тӀаьхьа церан влияние хир яц. Но и ФСБ ма лелча а, хӀинца, например, Завгаев ву-кх, вай куьйгалхо хилла, Нохчийчохь, Чечено-Ингушетехь куьйгалхо хилла. Иза Министерство иностранных дел балха хьаэцна, как посол в Танзанию дӀавахийтина олу. Хеза-кх вайна массарна, да? Может, это легенда, вайна ца хаьа и Танзания вуй ца хаьа, хила мега и Танзания. И цигахь хӀун деш ву ца хаьа. Но факт остаётся фактом. Кху Европе чу мел вогӀуш волу нохчий, Завгаевн шен агентура ма юй цуьнан, Советский Союз йолуш дуьйна да шен нахаца контакташ ма хиллий цуьнан, КГБ агентура юй, но он их координирует. Да, КГБ-н отчёт ло цо, КГБ ставит задачи, он дальше уже шен свободный ву-кх принятие решения. Главное, КГБ-н церан курсан дуьхьал ца хилчарна. Вот я так полагаю, и ша волла и Завгаевщина юй, кхузахь йолу. Эта Завгаевщина, она имеет большое влияние кхуза вай арахь йолу, вай Европехь йолу диаспора юй вай община нохчий. Царна влияние ю через эту Завгаевщину. И вот они таким образом вайн тӀехь Ӏуналла деш, контроль еш, шайн ма-хуьллу бохкуш бу уьш. Любой хьавеана волу нохчи шайн ца товий, Закаевн реза ца хуьлийла иза, я кхечун реза ца хуьлийла. Цара найдут тысяча способов иза дискредитировать ван. Цунна тӀе кечаш язйир ду цара. Цара, ну, законаш дойзу царна, хьанна обращаться дан деза хаьа цунна, тӀаккха кхузахь местный шайн агентура а хир ю церан, влияние ю церан, кхин а ду. И говорят, хьал Аслан Арцуев ФСБ связанный ву, например. Например, боху. ТӀаккха и связанный вуй, всё, и связанный вала, например, цхьа факт ялайо, связанный ву олу. ТӀаккха кхузара Ӏедало, так, подозрительно олу, факт ма йизий, тоже здесь закон, есть закон, правовое государство уж ма ю, просто так на слово не верят, да, особенно таким джентльменам, да, уже тишам байна, хӀоранна ши-ши уровень доверия ма ю. ТӀаккха вукхо яздо, иттамо яздо. Да, например, Аслан Арцуев ма открыто, публично къамел деш ву, цхьа сай скрывать ца деш, сай ша йолу история, жизнь охьайийцина Ӏаш ву сай кхузахь. Да, цундела со доказать ван хала ду. Да, хьалаьцна цхьана хӀуманна тӀе. А если бы я, например, не вёл публичную деятельность, а боролся бы, например, соьга олу гӀаьскхашна тӀе болх бе, Закаевн правительстве юкъера саго. И хьалха ма-аллара, ши шо хьалха ма-аллара, я кхо шо хьалха ма-аллара. ТӀаккха цо соьга ала ма аьлла, со публично ца волуша, ас вайна юкъахь дуьйцу-кх иза. Хьажахь соьга Закаев и элира, вукхо важа элира суна бохуш. Но я не публично это говорю, заявление ца ло ас полиции. Дийца а ца дуьйцу ас и публично нахана хозуьйтуш. Просто вайна юкъахь дуьйцу-кх ас. Дог лаш сайн Ичкери туда-сюда переживать деш. Ай, царна хеза. Хаза ма хезна цара чу тухий, тухий, тухий заявлениеш ло я, давай тӀетаӀаяла олу. А спецслужбы смотрят, и какие-нибудь. А, хӀара, не обязательно хьо ву. Главное, кхеран спецслужбаша просто жимма шек яра цу хӀуманах, кхийрийна цхьа жиммал. Ваххабист ву, чӀогӀа законспирированный, чӀогӀа опасный ваххабист ву, биотеррорист ву, любой хӀума хьадийр долуш цхьа. Та, например, иштта пӀелг айбур ас, иншааллах, машаллах, Аллаху акбар олур ас, муьлхха а цхьа хӀума аьлча, иш юкъера хьа а хийдеш, хӀара ву шуна. Хьажал а цуьнан связан, суна, например, ца хаьа. Цхьаьна со связанный ву, а иза цхьа буьйха, короче, тӀемало ву, буьйха ваххабист хилла ву, допустим, боху. ТӀаккха тухий, аха, хӀара кхуьнан связан, значит, и шиъ и цхьаъ ву, вот иштта бу олий, цунна, суна тӀе а кхоьллина, тухий тхуна депорт йо. России. А Россия дӀакхаьчча, кхеран хозяеваш ма буй, суна заявлениеш язъеш берш. Царна церан кара дӀалуш ма вуй со, шайн хозяевашна со передать. Всё, я заткнул, меня уже нет. Убили меня, вырвали, марш хьайоху суна. НаӀ вуьгий дуй? Хьо ваьхьар вара тхоьга хӀума ала бохуш. Хьо ваьхьар вара Россияна дуьхьал вала бохуш. А эти как бы ни при чём. Иштта кхузахь белхаш беш, Завгаевский, Завгаевщина, другая щина, ша йолу шина, шайн болх беш, бохкуш бу вайн тӀехь. И вайн закон дойуш ца хилча, например, со адвокат ца хиларе, ас публичный деятельность лелош ца хиларе, суна и судьба хир яра аьлла хета сайна. И судьба. Ну, сан цхьа определённый доверие ю, сох тийша, потому что ас цхьанна меттехь повод ца елла. Наоборот, я принципиально придерживался позиции, да, любой момент. Поэтому, так, сох туьйшал дина, нах цац болча. Так, всё, доверяем туда-сюда. А могло быть совсем по-другому. Так. Слава, я перешёл на немецкий. Так, дальше. Аслан, меня возьми сразу либо военная, или полиция, мы жестокий закон хур дар ас царна. Адам, я не могу тебя никуда взять. Са кара хӀара кресло доцург цхьа хӀума яц. Так что я хир ду боху, бакъ дац. Так что и хӀума шун дага ма даийталаш, соьгара цхьа шайн хир ду аьлла, шайн Делан деш. Ас болур бу аьлла, со поддержать ма вила. Хьо ма дика ца ло царна, Аслан, хьо массарна дуьхьал ма ву, не в обиду. Хьо ма дика ца ло цара, Аслан. Ца валлакх, валла, ца хьовш ца Ӏийна аьлла, ца тийша со. Ца валлакх, хӀун бахьана ду со дӀавала? Я и сайн бакъонаш хаьа суна, я юрист. Конечно, не исключено со цара дӀавалари, тахана а, кхана а, хӀуъа хьовза а диш ю, кхузахь Ӏедал хийцадала йиш ю, хӀуъа хила йиш ю кхузахь, ра Путин аьр ма буй кхузахь болх беш. Но тахана суна ца хаьа дац. Хьовса ца хьовш ца Ӏийна ма хаьа суна уьш. Аслан, гаишник дика хир варо. Султан. Со-м гаишник хир вара, хьо мила хир вара, аьлла аса сайга. Ца волу ас халахетар ду. Так. Ас. Так, жима далуьйшучунга, Аслан, выбораш юкъа гӀур вуй хьо нагахь санна, хьо выбораш юкъа гӀур вацахь, Аллахь хьайн бахьахь, то мы не спасём с тобой, потому что грамотно дуьйцу ас, иза дукха чулацам бу вайн массарна. Валлахь, Адам, сан планаш-м яц, цхьанна выбораш юкъа ваха, цхьанна депутат хила, цхьа хӀума дац. Суна, например, хӀара вай карча керчан, хьан жима вай политический цхьацца лидерш бойла, молодёжь ю, в основном кегирхой бу, йоӀарий, кӀентий вай, бан ма буй уьш, самабовла беза, самам бара уьш, просто ца баьхьаш, ца хӀуьттуш, цӀа болу нахах хьийзар болу дела, тӀаккха юкъахь болу хӀара гӀурт буй, хӀинца создавать беш болу хьал, бред маршой, Закаев шиний, цара цхьа вовшан цхьа дов долуш санний, цхьа хӀумаш леладо, юха цхьанна выступленеш йо, Берлине хьа а балабо, юха и леладо. Имитация деятельности, вай политический информационный пространство забивать еш бу уьш, хӀунда аьлча уьш ца хилахь, кхинаг вер ву. Кхийди шу? И кхинаг ваьлча, иза независимый хир ву. Независимый хилча, и кхана интересно дац. Цара и загасить вийр ву, хьо гучуволлушехь. Я шайн кога кӀел вала хьовсур бу, шайна тӀе а веана, шайна добровольно, давай ас пахать до шуна, вала, лата, хӀуъа хьада а со юха а ца волуш ву шуна аьлла, шайна тӀе веана волу сага иштта хьаоьцур вац цара. Царна на крючке веза саг, потому что церан кухня цӀена яц. Хьо цу кухне юкъе хьо ваха велча, хьо бехвина хила везаш, хьо на крючке хила везаш, хӀунда аьлча цӀеннарг цу юкъе ваха, и гахьа, и Ӏадийр ву. И Ӏадо цо нахала доккхур ду шадерг а. Им это не нужно, иштта дуккха проколаш хила, нахала буьйш, Ӏаш ма буш. Цундела они вот создают, заполняют. Иза ю йоккха помеха цу наха лелош. Никакой деятельности, коэффициент полезного действия олу цунах, и яц цигахь хьагуш. Бина пайда бац хьагуш, за 20 лет, ледес ма хатта. Цхьа хьадина хӀара ду аьлла хӀума дац, ну вот цхьа гӀерташ бу-кх, цхьа гӀерташ, хьийзаш, цхьа создавать деш. Леладо и политикаш, популизм а ю шадерг, но не в нашем случае, геноцид хила, сийна цӀе а яьлла, гӀазкхаша латта оккупировать дина шадерг ду. Хьал цхьа маьрша а долуш, цхьа хӀума даларе, цхьа новкъа нацкъара саг воцуш, шайна юкъахь политикаш, шайна ма-тов и хӀумаш лелийр дара, хӀиллаший, аьшпаший, спецмероприятеший, но не щас. Цундела са сатийсамехь, молодёжь вай хьаеана, молодёжь хӀара дӀагӀур ду аьлла. Вайна хууш дерг вай дӀа а дуьйцур ду, вай уьшчун тӀехь вай накъостий хир ду. А так я бы занимался бы бизнесом, хьуна бакъдерг дийцича. Суна вообще интересно яц политика. Суна хиънар хӀун ю, юххе ца вуьйту хӀума ю-кх иза, хьуна бакъдерг дийцича. Цхьа чӀогӀа ша ларалур ву аьлла хеташ верг. Ша ду подготовленный волуш, именно политологи, ша йолу юкъера меттигаш йойуш верг. Цхьа толстый носороги, чӀор долуш, кожа долуш верг ву, цуьнан вперёд, суна напряжно хӀума ду-кх хӀара, хьуна бакъдерг дийцича. Голдман, никому, кому ты перечислить винол и фамилию юй, ни одному из них нету никакого доверия. 100%. Так, Адам, так, так, так. Сейчас кому не лень объявляют себя лидером и чеченского и создают армию. Да? Баркалла, Адам, хьан голос учить дина у нас. Да. Да, са больше тешам дац. На самом деле, Адам, бокъал боя бийкшин бо суна ца хаьа хьуна хьай. С какой целью хьо кху чохь ву ца хаьа суна, ма-дарра дийцча дац. Но суна доккха дозалла ду шуна, аша иштта хӀума аьлча дац, тешам ло хьоьга иза важа боху. Суна цхьа хӀума дац уьш. Просто ас дуьйцуш дерг, со харц валахь, со харц ву ала, со кхетаве, потому что со сайна хӀума оьшуш вац. ТӀаккха ас дуьйцуш дерг, даггара сайн коьрта чохь дерг, цхьа а дӀадиллина тӀехьа хӀума доцуш, вай къоман хьалха дӀадиллина хӀума доцуш. Акхарна хьалха цхьа цумаш дӀадехка дийш ву со, дӀадоьхкуш цхьа цума сайн нисдеш ву со. Но вай къоман цхьа а хӀума сайна гӀолехь долчу агӀо, как я вижу это, как я понимаю, шуна дӀадуьйцуш ву со. Вай и дийца тахана доккха хӀума дац ас дуьйцург. Тахана шуна массарна а дукхах болчарна хууш дерг ду ас дуьйцург. Даже суна хууш долу хӀумаш-м шуна цхьацца болчарна уже аш давно пройти дина хӀумаш а ду уьш. Кху чохь болчара, цхьацца болчарна. Цу тӀехь цхьа шек яц. Но тахана и дийцара современный мирехь, хӀара интернет елла, аьтту бу вай и дийца через YouTube, через TikTok. И цхьаъ ду, шолгӀа дерг небезопасно ду и. За это убивают. Цундела и дуьйцуш кӀезиг бу и нах. Сол дукха хууш а, сол дика хууш а, сол дукха, сол богам да, дац, аса-м дина хӀума дац. Дукха ву кху юкъахь къа а хьегна. Шен шадолу дахар, вахар охьадиллина кху тӀехь нах бу кху юкъахь. Они лучше меня знают. Но тахана ас дуьйцуш дерг, ас дуьйцург бакъ ду аьлла. ХӀинца хьох теша мегар дуй аьлла, цхьаммо хаттар делара суна кху чохь дийшарца. Ну, шайна лаахь теша, шайна ца лаахь ма теша. Но суна мехала ду-кх, деза ду-кх суна, а иштта хӀума аьлча дац. Я надеюсь, ты был искренен, да, как и я с тобой. Так. Мы можем здесь собрать умную молодёжь и сформировать правительство, которое через международные институты будут продвигать идею нашего народа. Они знают все языки и могут коммуницировать. Асланбек, ас более того, эр ду хьоьга. Абсолютно верно. Кхин а яц вариант. ХӀора нохчичун бала бу иза. Нохчий привлекать бан беза. Но есть такая идея. Создать электронное правительство. Конечно, и скрыть ян мега, взломать ян мега, там, ахча а деза, йоккха программа ю иза цига яйиш. Создаётся электронное правительство, программа ю иза. Туда заходят люди, регистрируются, социальная сеть ма ю. И санна идея ю, и создать. Да, сан идея яц, кхечу нахана дагахь идеяш ю, кхечанна ду. И сложный хӀума ду и, хӀунда аьлча можно сломать, скрыть там, туда-сюда. Ну, и наха вай гулбан безаш бу. Тахана вай каналла, кхин йолу каналша, вай санна взгляд йолу наха, именно этим мы и занимаемся. Просвещение и привлечение молодёжи, потому что и вайна уьш ду. Тахана хӀара картина карч долалуш ма ду яра, керчаш ма ду яра, уже на наших глазах керчаш ду. ХӀара уже окончательно уже хӀара хӀума хийца а делла там, дӀакарч доладелча, адам гӀоттар ду, цхьа а шеко яц цу тӀехь, ца гӀатта йиш а яц. Геноцид еш, мобилизаци еш, хӀаллак деш, догӀуш долу вай къам в любом случае Ӏийр дац, шена тӀехь хӀара ницкъ а бойуш, ша де а дуьйцуш. Дац. Поэтому иза хир долуш хӀума ду и. И потенциал йолуш ю вай. Мотт хууш бу вай, образованный, шорта кӀентарий, йоӀарий, шорта ду вай. Кхин а дукха баларе дика дара, но уьш тоъал болуш бу. Ца тоьаш берш, например, вай Ӏедал дӀахӀоттеш кхин болуш, мы можем нанимать на работу. Литовцев мы можем нанимать, эстонцев можем нанимать. Уьш вай друзьяш бу уьш. Латвийцев мы можем нанимать. Украинцев мы можем, но церан тӀом болуш, церан йоккха бардак ю, царна шайна а езар ю, гӀо юристов, там, третье, десятое. Ну, и ша дерг а вай хир долуш ду. Диканаш нанять вина, тахана министр какой-нибудь экономики. Лечу ца дайта ахча. ДӀахӀоттур-кх вай, например, литовец, дӀахӀоттур-кх вай немец, цӀе йолуш, известный экономист, иза важа, дӀахӀоттийта тхуна, чёткий тхан экономик, банковский система наладить, дӀахӀоттийта тхуна сельское хозяйство. Кхин вацахь. ГӀаьскхи юххе ца вита, гӀаьскхаш связанный верг юххе ца вита. Это мы всё сможем сделать. Цу тӀехь цхьа шеко яц. Надо работать, надо просвещать. Вай молодёжь кхето еза-кх вай, объяснить дан деза-кх вай. Так, Аслан, ты пробиваешь дорогу истины и права. Нельзя, чтобы плодами пользовались кто попало, особенно из прошлого. Прошлое нашим хир бац суна леди, цхьа хӀума деш, хӀума бадиг дийца. Они непроходные фигуры. Конечно, лелам бу уьш суркунаш теккхана там, что, амилаш деш. Ну, и они вполне даже могут прийти к власти, шун бадиг. Вай хӀума ца дой, уьш богӀур бу-кх шуна. Цхьа шеко йоцуш. Вай хӀума ца деш, вай Ӏад, давай, Ӏад а вай, соьга ма боху, Ӏад и ма дийца. Вай цӀа ма данехь къастий ду, къастийр дац боху ас. И Ӏедал признать дина, гӀаьскхаш связанный долу Ӏедал признать дина вай цӀа доьлхий, церан вай хьалхаваьлларг, вай уггар хьалхаваьлларг гӀаьскхашца маза болуш хуьлий, цу закон о люстрации принимать деш ца хуьлий, вай мел лелийнарг эрна ду. Мы все просто пострадаем. И ничего не изменится. А если вай ара а дойла, хьо дӀаваъа, цара кхин Ӏедал дӀа а хуьйцур дац шуна. Пхи шо ма даьллинехь, новый вай президент хаьржина, новый, они такую спецоперацию проведут, опять своего человека, опять. И придётся делать революцию. А зачем её делать, если вай хӀинца на берегу договориться а дина, вай дӀадуьйладелчхьана, всё, тахана вай ойла йича, 10 шо даьлча вай корта лаза безар бац. Закон люстрации ду иза. И вай придумать дина дац. Массо а странаш КГБ цӀанлуш дина хӀумаш ду уьш. Страны ас Балтино дина ду, церан Балтий пример ю ас юьйцург, например, страна Литва, Вильнюсе 96-й годе принять дина ду и закон. Там наследие КГБ, цхьа деха название йолуш. Закон, коротко аьлча, закон о люстрации. по борьбе с наследием, КГБ там, цхьа иштта цхьа яра цуьнан егӀу название. Цара иштта зачистить йина иза. Иза вай дан дийш ду. Хотим мы этого или нет? Если мы иштта вайна хьалаваьлларг ца хуьлу, йо, иштта вай иза лаьцна ца хуьлу, мы опять окажемся под влиянием России. Этого нужно избежать. И ду-кх вай главныйнаг. Есть у меня немецкая молодёжь, которая нам может помогать. Немцев они будут бояться убить. Много немецкой молодёжи, которая с нами. Отлично, Асланбек, отлично. Везде немецкий, французский, английский ша верг привлекать вай везде. Вай заинтересовать бан беза уьш. Вай и дийца деза, и всё у нас будет. У меня такая же идея, как у тебя. Здесь есть немцы, которые будут честно с нами работать, и можно создать головную группу. Смотри, Асланбек, йина цу хӀуман ойла. Должны быть координационные советы. В каждой стране должен быть координатор. Координаторш хила беза. Германия хила беза, Франция хила беза, кхин хила беза. Вот этот человек должен быть, во-первых, мотт хууш веза иза местный, компетентный хила веза ша вайса. И вот этот человек должен вокруг себя организовывать. Во-первых, главное, информационно доносить каждый ша беш болу болх. ХӀинца проблема яц, сайт хьаяла яц, канал хьаяла яц, Инстаграм страница яла яц, Фейсбук страница яла яц. Открой, и ты делаешь, вот хӀара дина, важа дина. Нах болх беш бу, занятый бу, шадерг кхиа ца ло, кхиа ца ло. Но координаторе, к нему стекается информация. Ну, как представитель, ду-кх вай цунах. Представитель хилча вай цхьа орган хуьлу. Тахана сан правозащитной организации я могу набирать волонтёров. Я, например, могу хӀора страна координатор хӀотто йиш ю сан. Именно сан правозащита. Тахана вайна и интересно ду. Чеченский вопрос, чеченский культура йийца еза, чеченский язык бийца беза. Иза вай чӀогӀа важный хӀума ду, мотт бийца. Вот иштта оцу тӀехь болх бан беза-кх вай. Тахана цхьана саге далур долуш дац, шен хӀоранна йолу способность ю, шен йолу хан, возможность. Иза выделять еш, хӀораммо вклад ян йиш ю кху хӀуманна. И запомнить дан деза хӀора нохчичо. Каждый из вас генерал, каждый из вас источник власти. Шу ю и власть. Вац, хьал хьуьнхахь Басаеви, Докк-Умарови, Гилаеви, и нах вай болуш хенахь, цара лелош дерг ма-дарра аьлча, леладан массаьрга а я ницкъ, я доьналла, я цхьацца убеждённость ца тоьа. Ца тоьа, хала хӀума ду иза, валар ду иза, чурчарна боккха хьовзам, байарш, къаьда де ду-кх иза, вайна гина-кх и шадолу картина. Тахана вайна хьалаваьллачун и угроза яц. Кхийтий шу, тахана он получает дивиденды. Шен махкахь тӀом ца беш веддага, кхечу махка дӀадуьллу тӀом бе бохуш лелага, иза нийса дац цхьа а дийцча. Цигахь дӀаяхана йолу первый вай группа, Ӏийса Мунаев, Чиберлоевский, Амина Акуевай, и нах, уьш тоьаш бара. Цигахь местный Ӏаш, Украина юьйцу ас. Украинехь местный Ӏаш нохчий бу, тӀемаш беш бу, граждане Украины бу, кхин а бу. Царна юкъахь лидерш бойр бу, бовлуш бу уже, бойла а бу, бойра а бу дальше лидерш. Кхин цигахь тӀе гулбан уьш ший цхьа хӀума дац. Цхьа абсолютно. ТӀом ца беш, вай безопасность ларъеш, вай развитие еш ду. В правовом плане. Кхин цхьа хӀума дац вайн уьш дерг. Мы, наш вопрос, полностью готовы, Ӏуьллуш кейс ю. Только дипломатически, политически-правовым путём. Всё, кхин цхьа хӀума дан дийш дац вай. Иштта и болх вай хьабичахьана, у нас всё будет Ичкерия, Дала мукъ лахь. ХӀума язъяхь суд ву кхуза, тунгера хӀун жоп доьгӀур ду аьлла? ХӀума язъяхь суд ву кхуза тунгера. И хӀун боху ду теша, Мустан, тунгера боху хӀун жоп доьгӀур ду? Аса вай Европе цхьа цкъа доьрзур ду аьлла хетий хьуна? Дера хетий, Женевский борз. И это всё зависит от нас. Вай цкъа доьрзалла далахь дац. Да, вай, например, цкъа дирзина кхузара маза дӀахийца безаш ма дац вай. Наоборот, нет худа без добра олуш ду. Кхуза вай кхачара, кхузахь вай доьзалш школе лелар, кхузахь университете деша бахар, Иза просто невероятный подарок в это трудное время ю шуна. Тахана Европе школе деша бахийта, гимназе деша бахийта, старший классашка бахийта, юха университете бахийта, ахчанаш долу наха 100 тысяч в год луш евро, 50 тысяч в год луш евро, квартира лоцуш, оплатить учёба еш, кхидеш, кхидеш, кхидеш нах лелабо. По 500 тысяч университет йоккхуш, 250 тысяч университет йоккхуш, ахчанаш тойуш, шайн берашка дуьйшийта наха. Представить деш? И возможность вайна бесплатно хилла. ТӀаккха ахча долчунна не всегда умный кӀант, я деша лууш кӀант умный, вала деша ца лиъча ма бац цунах пайда. А кхузахьа вся прослойка вай нохчий къоман общества кхаьчча кхузахь, и деша лууш верг он себя показал и показывает. Вайна и учёба царна марзе еза. Это наша задача. Вайн хӀора чохь, шен чохь дешна хилча, образованный хилча, плюс ду иза, вайн дин къоманна плюс ду иза. Цундела мы должны, хьал, спорт муй ю вайн навязать дина, ММА, хӀари, важи бохуш. Вот и спорт санна мы должны культивировать образование. И хила деза вай. А вай цӀа даха деза, вай дуьсур дац кхузахь. Ну, вай боху ду, вай цӀа а дохуш, хьа а дохуш хила беза, ну, кхузара маза буй, и дӀахадо йиш яц вай. Например, я чӀогӀа гордиться деш ву-кх со, вай Германехь шорта нохчий хилар. Потому что Германия дика развитая экономика йолуш, дика инженерш бу кхеран, дика медицина ю кхеран. Так, это всё мы можем получить. Дац, прямо, косвенно, университеташкахула преподавательш хьакхойкхуш, хӀинца дешан, например, хьалха муьлххачу вай университетехь дешанчу шеца дешан волу преподаватель войс цунна, шен хьеха волу, шеца дешан болу кегий нах бойс, царех цхьа министрш хуьлу, кхиберш хуьлу, связь ма ю уьш, преподаватель уьйшур вай. Кхузахь цунна, например, 100 тысяч шарахь зарплата хуьлура цуьнан, например, боху ас, 100 тысяч евро. Вай дӀа а догӀий цунна 200 тысяч ло-кх, хьан вуна Нохчийчу тхуна хьийгӀа а олий. А уже цуьнан маза бу, цуьнан ученик хилла, гӀарчӀ аьлла гӀиллакх долуш, йоӀ хилла, кӀант хилла, дуьйш. И он уже цунна бойза нохчий, беза цунна нохчий, он уважает нохчий, ларам бу цуьнан. Он с удовольствием приезжает Нохчийчу. И там преподаёт. И вай ю и знанеш, вайна хьалуш ю, кхара бӀешерашкахь гулйина йолу знанеш, кхеран саго хьа а вогӀий, вайна хьан бай берашна хьалуш ю, тӀаккха вай обогатиться деш ду. Цундела маза дӀахадо ца беза, но цӀа дерзар иза обязательно дан дезаш ду. Обязательно. И бен коьрта чохь ойла хила йиш а яц. Восстановление своего государства. И ойла дӀаялийта йиш яц. И дӀаяллий, всё, мы, считай, проиграли. А сдаться а дина къурд аьлла, просто гӀелла а велла, суна хӀара удобно ду, суна хӀара мега аьлла, хьо виснехь, всё, просто проиграл. Неважно как, ты проиграл. А иза хилийта йиш яц. Дала мукъ иштта хир а дац. У нас здесь сильный потенциал, который через некоторое время пробьёт любой фундамент через мысли. Дала мукъ, Дала мукъ. Иншаллах, нийса боху сан, Дела реза хуьлда, массарна а хуьлда Дела реза. Оха тӀе ас сайн стрим дӀаерзайо, вежарий, йижарий. Шу массеран буьйса декъала йойла, Дала мукъ, аьтту балахь кхана, ас кхин маттахь хир ю вай стрим. Дала вайна хетачу агӀо дӀадерзадойла кхара шадерг. Дала вайна диканиг дойла кхунах. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала нийсо толайойла, бакъо толайойла, харцо ийшайойла. Всё будет Ичкерия, слава Украине! Господи, благослови Америку! Вара-кх соьга цхьаъ хоьттуш, для тебя лично боху ас. Господи, благослови Америку! Хьайн Дела, я АллахӀ Дела, и Америка яц, а гӀаскхашка букъ кагбайтахь цуьнга. И букъ кагбойтуш тхуна гайтахь, я АллахӀ, дуьйху ас хьоьга. И ницкъ ахь царна белла, и кагбаллал, и цаьрга кагбайтахь, тхуна мел динарг юхадайтахь цаьрга, цу украинчашка, цу гӀаскхашна, цу украинчашка, цу американчашка, цу массо а дуьнене. Ӏадика йойла, марша.